Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan banmandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah, gurée geutanyoe bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya. Lôn tuan lakée meuáh Bapak, hana mungkin lé tasebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga Bapak Geuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, ketua pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, juga kepada ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurée MC yang ka geuhôi ulôn tuan tuk dong dikeue Bapak Ibu, hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saáh nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyoe seperti biasanya, ya, seperti biasanya, Sigohlom lôn tuan meulanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian nyang keudua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Sebab mungkin bertatap muka secara langsung lôn tuan deungon masyarakat geutanyoe inoe ibu bapak, ini kali yang pertama. Boleh jadi kadang nyoe kali yang terakhir untuk tanyoe meurumpok. Walau demikian, kadang na sebahagian kakak-kakak, abang lôn tuan ban bandum, meukalon-kalon lôn lewat bak beuranda TikTok awak nyoe. Kadang na awak nyoe kalon-kalon bak YouTube, nyang ipeuék-peuék lé awak nyoe. Ilôn cit hantom lôn peuék. Mangkon hana mungkin lôn peuék lôn. Lôn peuék lôn, nyang lôn peuék nyan keu nyan lôn. Jadi kan ndak indah, kurang etis rasanya. Di na syedara tanyoe nyang laén, bang-abang tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang laén nyang geupeuék, beliau juga ingin berdakwah di media sosial. Maka geupeuék lagée nyan. Man awak nyoe peuék jeuet teungku, hana masalah, peuék laju. Asai ék peuék. Bék putron-putron lé. Ha, peuék laju, hana peue-peue. Na izin donya akhirat. Dah ya. Jadi kadang enteuk lheueh teuulang nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan. Anggap mantong nyoe enteuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak abang kakak nyang ka hadir keunoe. Nah, meunan. Kemudian nyang keulhée, anyoe ibu bapak nyoe malam nyoe payah lôn peugah biôk. Hai kon? Nyoe dakwah tanyoe malam nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan, jeuet. Ilôn bahasa inoe hana gét jeuet. Meunyoe han jeuet tawoe. Ulôn dumban jeuet. Nyoe bahasa Labu Haji. Peulom inoe ramé awak Labu Haji. Ilôn bang lôn inoe bang gampông awak Labu Haji. Peue? Keu meunyoe bahasa Labu Haji. Tapi kon bahasa jamé, bahasa Aceh. Teuk meunyoe lôn peugah haba bahasa jamé hana muphom awak nyoe. Baa-baa iko-iko. Enteuk hana mupeue. Dah ya. Nyoe bahasa Aceh. Apabila na istilah lam bahasa di Aceh Selatan tu ibu bapak nyang lôn sampaikan nyang mungkin ibu bapak kureueng muphom. Ya kan? Nyoe paksa-paksa ju beumuphom. Paksa muphom. Hai tem muphom teungku, ka lheueh kamoe paksa kiban teungku, jak woe ju. Ha, bagah awak nyoe woe, bagah lé woe lôn. Lagée nyan tong. Nah ya, nyoe bahasa Labu Haji. Sebab han lôn boh bahasa daerah ibu bapak. Makanya adik-adik lôn yang tinggal di Banda Aceh, adik, kalian seorang pendai nantinya, kalian seorang pemateri majelis taklim, jangan malu kalian dengan bahasa kalian sendiri. Pakai bahasa tanyoe. Ék deungoe, han woe. Geunya jih. Pakai bahasa tanyoe. Dah ya? Ha, nyoe ka. Nyoe ulang kaji lé biôk. Tanda tanyoe sayang keu Rasulullah nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, yaitu deungon tapeugot khanuri mulod. Nyan salah saboh tanda tanyoe sayang keu Rasulullah. Teuingat tanyoe keu Nabi. Le cara laén seubeutôi jih seulaén daripada nyoe keu tanda tanyoe sayang keu Rasulullah. Pertama, boleh dengan banyak bersalawat kepadanya. Dan boleh tanyoe, ibu bapak, mengikuti sunnah Rasulullah. Sunnah Rasulullah nyoe le. Baca Quran tiep-tiep malam, seumayang sunat, bersadakah, meukawen ramé. Ha, nyan sunat. Tapi meunyoe abang-abang lôn, meunyoe hana sanggob, bék karat. Lagée nyan jih, seb saboh. Meunyoe jameun jinoe le tape, takarat na. Anco na. Ha, lagée nyan seb saboh. Ha, i gob na nyang gohlom na, i tanyoe peue takarat dua boh. Ha, lagée nyan. Sunnah Nabi teungku, sunnah Nabi teungku, maka rencana ku meukawen saboh teuk. Le sunat nyang laén, keupeue sunat nyan teukarat that. Nyoe bak meukawen sunat Nabi, bak seumayang maté han item. Maka meugeulanteue dah. Meujahanam. Nah, nyan. Jadi, banyak sunnah-sunnah yang lain. Oh, kalau mampu, silakan. Na idin, hana payah. Kamoe meukawen hana idin awak nyoe hana peue-peue. Nyang meukawen kamoe sah. Kamoe cuman takot sagai. Nyan sagai. Dah ya? Itu. Jadi, boleh untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat tanyoe keu Nabi nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, deungon tapeugöt khanuri maulud. Geuh nyan. Lagèe geupeugah lé Syekh Muda bunoe, bukan mudah Nabi kita membawa syariat, abang. Bukan semudah membalik telapak tangan. Ujian yang dialami oleh Rasulullah dan para sahabat Nabi dalam menjaga marwah kita umat manusia, nyawa taruhannya. Kon lagèe mudah lagèe tanyoe majlis taklim, han. Nabi nyoe nyawa taruhannya, nyawöng. Maka jih, ibu bapak tuan ban bandum, ya. Kalaulah seandainya adik-adik, kalau seandainya adik-adik, ya, tanyoe peumateri majlis taklim jinoe, tanyoe teungku-teungku jinoe, tanyoe tajak-ajak umat untuk toe ngon Tuhan. Kalau seandainya ujiannya sama dengan Rasulullah, nyawa taruhannya, lôn yakin jak majlis taklim han ibi lé inong tanyoe. Han ibi. Nyoe ka meudoa keu lôn, lôn keuneuk jak majlis taklim lam Peunurot siat. Nyoe ka meudoa eunteuk bak simpang, lôn deungoe-deungoe awak ai preh lôn keuneuk ikoh takue lôn. Nyoe ka meudoa lôn beuseulamat lôn. Meunyoe lagèe nyoe ikheun lé lakoe tanyoe kakak, tabi jak? Han, bèk jak. Ilôn teungku, ramé teungku laén, bah teungku laén maté ilèe. Teungku nyoe jeuet dudoe maté. Ya kan? Tapi istri para sahabat dulu mereka bangga dengan syahidnya para suami mereka. Bangga. Beda lah inong sahabat ngon inong tanyoe, beda. Bak lakoe tanyoe hana saban ngon sahabat. Nah, meunan. Kon makna jih leubeh brok inong tanyoe ngon inong sahabat, ndak. Karena tanyoe hana saban ngon sahabat. Itu ya. Jadi, ujian tanyoe sidroe umat Nabi Muhammad nyoe sebenarnya, kalau udeb lingkungan daerah tanyoe Aceh-Aceh nyoe, daerah tanyoe Aceh nyoe, hana leubeh daripada ujian tanyoe nyan paleng dikheun lé gob, dibuli di media sosial. Cuman itu, hana leubeh daripada nyan. Paleng digeureutak mantong. Teungku bèk macam-macam, kukoh takue. Nyang ikoh han cit. Ya kan? Berbeda dengan dilèe-dilèe, watèe-watèe jameun dom, hana peue-peue saban. Nyoe jinoe ngon materi majlis taklim, i gob jak majlis taklim, teungku jak majlis taklim, teungku jak dakwah, teungku jak peurunoe beuet, na pernah ikoh takue lé gob? Han. Itu peue cit lé gob. Geuh nyan. Jadi, meunyoe tapeubandeng ngon Nabi dilèe nyoe, jauh panggang daripada api ujian kita, jauh sekali. Makanya nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, Nabi itu beliau cuman mengajak. Nabi cuman mengajak, sama lagèe tanyoe. Tanyoe cuman pakat, nyoe untuk adik-adik lôn ilèe. Nyoe untuk adik-adik lôn para teungku-teungku adik, i tanyoe nyoe dek cuman mengajak. Hana berhak memberikan hidayah. Ingat, apabila tanyoe nyoe watèe tapeubeuet majlis taklim miet ureueng jak, bèk beungèh. Kiban cit, lanjut ju. Sikan, sikan peubeuet. Lagèe nyan jih. Oh lheueh tapeurunoe han item peubuet. Kiban beubeungèh, bèk. Peurunoe ju. I tanyoe kakak jak majlis taklim. Tanyoe cuman tapakat ngon, pakat ngon, pakat. Jak majlis taklim, Mak Cik. Ilôn minggu ukeue kujak. Minggu ukeue pakat lom. Minggu nyoe ka jeuet, jak tajak. Na bisa minggu nyoe, minggu ukeue keudeh. Minggu ukeue nyan pakat lom. Tugaih nyan pakat. Jak masjid. Minggu ukeue. Minggu ukeue pakat lom. Minggu ukeue masjid. Minggu ukeue lom. Nyan boh ju nan, pakat minggu ukeue sigoe. Geuh nyan, tanyoe bèk beungèh, bèk eunteuk ban lhèe goe tapakat hana jak-jak, na tak jan lé kuat pakat. Lagèe geutanyoe. Bèk! Sabab Nabi kon meunan. Nabi mengajak umat untuk memeluk Islam dulu, ibu bapak, secara real, sabar. Banyak orang yang kafir tamong dalam Islam dengan sebab sabarnya Rasulullah. Sidroe Yahudi nyang sabe diludah Nabi. Sidroe Yahudi nyang sabe diludah Nabi tamong Islam ngon sebab sabar Rasulullah. Itanyoe sang hai tapike nyan. Nabi watèe jak u masjid nyan, ibu bapak, yo lewat di satu gang. Jadi bak binéh gang nyan, ibu bapak, na saboh rumoh dua boh tingkat, Yahudi kaya, kaya, kaya jameun. Watèe nyan hana kaya lé, jameun kaya. Oh, jikon na ureueng tuha-tuha kaya. Adiwan bijak sabe gobnyan. Saking bencinya dia kepada Rasulullah. Ha ék ipoh Nabi tanyoe, hana bisa difitnah Nabi tanyoe, jipreh Nabi tanyoe lewat. Sibé lewat, diludah Nabi tanyoe. Diludah. Meunyoe ka lewat Nabi watée leuhô, jih ka iteupeue, nyoe Muhammad beurangkat keu masjid. Idong ju bak tingkap, ibatok ju ma ureuëng tuha batok ka meugeudok. Geulubung ikheun sigoe. Ipeuteun siat. Meunan lewat Nabi, buh. Kutu prap bak bajée Nabi, Nabi meukeureuek umat ijo that. Ijo. Tapi Nabi na beungéh han. Geujak u masjid, sampai ke masjid beliau basuh. Beliau bersihkan dengan air. Tiap hari, tiep uroe, kon sigoe dua. Untông Nabi, meunyoe tanyoe, tapleue. Masalah tuha, enteuk tapike. Ya kan? Nabi. Sahabat Nabi Ali dan Saidina Umar saja tak sanggup menahannya. Nabi hana geupeugah bak sahabat, "Ilôn iludah lé acut jih, ilôn iludah lé yahwa jih." Hana geupeugah lé Nabi, kiban cit, Nabi keu masjid. Kemudian trok keunan geurah, lheueh geurah tamong lam masjid. Singoh beungoh na lom. Sampai-sampai nabi-nabi tanyoe ka jeuet keu langganan ie babah nyan. Meunyoe ka lewat Nabi nan, Nabi cit geupeumeulet langkah geuh nyan. Cit geuteupeue pasti rot. Trok keunan teungoh bagah-bagah geujak, trok keunan geupeumeulet. Kucupup rot, baru geujak lom. Tanyoe ék tateue na? Itanyoe bék gob laén, inong tanyoe iludah, anco jumoh ida peulaku. Ida ka, ida pike. Ah, kan? Nabi. Dan Nabi sabar bukan cuman dengan orang lain. Nyan leubeh Nabi. Saba Nabi cuma kon ngon ureuëng laén, ngon keuluwarga juga demikian. Beda ngon tanyoe, bang. Beda ngon tanyoe, kakak. Itanyoe meunyoe ngon gob laén gét-gét tamarit, ngon lakoe meudot-dot. Ngon gob laén mangat tapeugah haba, ngon inong bagah beungéh. Ici peurati. Pak, peuduek kok lôn. Puk bajée lai, puk bajée lôn peuduek kalau na TV anom. Kalon. Meunyoe ngon gob laén hana lagée nyan tamarit. Kita jelek dengan keluarga, baik dengan orang lain, tanpa kita sadari, abang. Watée tanyoe sakét, bang, nyang kalon nyang keu nyang tadot-dot jinoe. Watée awak nyoe sakét, kakak, nyang anco tapak gaki ngon tapak jaroe mumita nyang keu awak nyan. Beusadar nyoe, ngon gob laén seunyum, ngon lakoe tinju. Geubabah baneng. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Ini rata-rata tanyoe lagée nyan. Ngon gob laén gét tamarit, ngon adék-adék nyoe tameudot-dot. Ngon keluarga tameudot-dot. Yang seharusnya dengan keluarga kita berlaku baik, tidak. Kon makna jih ngon keluarga beugét, ngon gob beubôk kon. Dub ngon gob tanyoe, ngon gob tanyoe gét, ngon keluarga peulom. Ka jiubah ha mulai singoh beungoh. Nyoe mulai singoh beungoh. Silap gob biôk kadang-kadang tapeumeu'ah, tapi silap inong tanyoe biôk sulit kita memaafkannya. Kan? Itanyoe kadang-kadang dermawan tanyoe bak gob laén, bang. Tapi pelit kita dengan keluarga kita. Taduek bak warong jieb kupi tanyoe nyang bayeue, tapi tailakée péng lé inong 50 rubée, tapeurayeuk su. Ngon gob laén dermawan, sementara dengan keluarga kita, kita pelit. Ingat, bang, tanyoe nyoe seubeutôi jih, ya. Na péng 4 juta, nyoe umpama. Nyang 1 juta taseudeukah keu fisabilillah untuk membela agama Allah u Palestina. Kemudian nyang 1 juta teuh taseudeukah keu fakir miskin. Memang, fakir miskin, ka deuk-deuk troe. Jok 1 juta keu awak nyan. Nyang 1 juta teuk cok memerdekakan budak, man budak hana lé jinoe. Jok ju ilée. Kemudian nyang keupeuet, péng 1 juta tajok keu keluarga untuk kebutuhan keluarga tanyoe. Dari peuet boh masalah nyoe, toh nyang paleng rayeuk pahala? Lebih besar pahala uang 1 juta yang kita berikan kepada keluarga kita sendiri. Keluarga tanyoe nyoe teumpat amal tanyoe. Jembatan menuju surga nyang keu keluarga tanyoe. Makanya abang-abang jangan salah pilih, bék salah muphom. Ngon gob dermawan, sementara dengan keluarga, oh ya Allah, inong tanyoe ujoe kalon. Meunyoe tasewa pembantu lagée keureuja inong tanyoe han item 6 juta sibuleuen. Han item. Trok bak manok keumarom ipinah. Han item. Nah kan? Ibu, meunyoe keureuja lagèe ibu-ibu na göt lai gaji 12 juta. Ha ék tanyoe, ha ék. Dumpeue bak inong, tapi inong tanyoe ujoe kalon. 10 manyam tajok dilèe. Dilèe. Nyang ka tacok balek. Mutang. Trok jinoe hana tabayeue. Tapi trok jinoe mantong ék jikeureuja, ujoe kalon. Na iteumé piôh. Beudôh beungoh peumanoe aneuk, peumanoe aneuk, peumanoe jih muka. Kemudian mita eungkôt nam peuduek bu, kemudian lé nyang ka leuhô, leuhô baju bu, kemudian seumayang leuhô biôh nyan teungeut siat, kemudian sampoe boh, kemudian nyan hana sian jak u blang boh, hana sian jak u blang. Nyoe nyang di rumoh meu'en dong. Nyang meu'en di rumoh, peue lom nyang jak u blang? Inoe nyang seumula inong peue agam? Na hanco buet. Ci tanyong bak awak Labu Haji inoe, kalau kamoe Labu Haji nyang seumula inong peue agam? Agam! Makai agam-agam ideh na tupak ki ieng i. Baliang mandum. Ki ieng ah. Di inoe jak u blang inong seumula. Trok até lakoe nyan peudiyeu nyan jak u blang. Memang teganya di kau. Tapi nyoe kon lôn peupaki awak nyoe kon. Tapi nyoe kon beda daerah, kon beda kebiasaan. Cuman rasa lôn, nyoe tameukawen rasa nyoe mangat keunoe. Nah, payah tajak u blang. Adik-adik lôn nyang muda-muda, adik, rasa lôn bèk keudeh awak nyoe peukeue. Agam ideh jak u blang. Ideh peusabe ateueng agam. Tulak tanoh agam. Peuék ie agam. Tabu apabila na inong tukang peuék ie. Tabu. Hantom ikalon. Seumula agam. Seumeukoh agam. Gulam tangki agam. Inong tukang kireuh-kireuh aneuk padé dudoe singoh. Mangat dah inong deh. Awak nyoe pakat minah lakoe keudeh. Seulamat awak nyoe. Seumula kon mangat ah. Ibu-ibu watèe seumula sakét peue han ki ieng awak nyoe? Ki. Takalon oh lagèe ureueng goyang-goyang keunan lagèe nyoe-nyoe. Ci keu ujoe han teusuet boh idong nyoe. Meu-euk cit watèe beudôh. Lagèe nyan, meu-euk cit lagèe ureueng tarek nyawöng. Makai nyoe bèk jiôh lôn peugah. Bèk jiôh, bang. Nyoe untuk menghargai lé, bèk jiôh, bèk jiôh. Nyan hana roh jak u blang, dubnan dikeureuja inong tanyoe geutanyoe. Maka apa salahnya bila na raseuki jok? Bèk kriet, jangan pelit. Pantang. Hei, salah saboh amalan pembuka pintu rezeki untuk kita tidak pelit dengan keluarga. Nyan salah saboh. Meunyoe ilakèe jok, meunyoe na, ma meunyoe hana peutajok aneuk batèe. Nyoe meunyoe na masalah hi, jok. Nyan. Dah ya. Awak nyoe mulai nyoe lakèe ju. Insya Allah ka aman ah. Teurajah biu. Nah, Nabi lewat. Pup diludah lé lom. Nabi tetap jalan. Diludah lé lom. Nabi hana beungèh. Ka padit-padit uroe Nabi tanyoe lagèe nyan. Ka beberapa hari. Selalu Nabi tanyoe nyoe geujak bak mon ilèe geujak peugleh nyan. Jadi sahabat geukalon teuk. Pakon Nabi tiep jak u masjid geujak bak mon geujak rhah bajèe? Pakon? Geutanyong lé sahabat. "Ya Rasul." Nyang tanyong pih timang Saidina Umar. Teungoh lakèe sumbangan dek, oh. Oh, jak ju dek, dari blah deh ilèe dek. Mangat bèk iwoe, pagab jih. Jibeulagèe nyaréng dah boh. Nyang bak ujong-ujong ilèe, nyang bak teungoh hana rot iwoe. Nyan jienteuk-enteuk. Nyang bak ujong dek. Ujong keu ujong ju, jak ju padit droe. Ah, nyoe jok sumbangan ibu bapak keu balè tanyoe, keu meunasah tanyoe. Ah, jok undangan. Ah, jak. Meupadit droe jak ju, lalai jakong ju. Ngaju mangat bagah enteuk, tiep ateueh ka iwoe. Cit cocok nyan na. Na ju. Ibu-ibu ka trok kotak keunan? Belum? Ah, preh siat, teutang. Siat trok. Bèk tinggai meusidroe. Nyoe rasa lôn 3 juta, 4 juta iteubiet nyoe malam nyoe. Ah, jak ju. Oh, adék-adék lôn nyang muda-muda bunoe dek, na geusah lé Teungku Imum bunoe lé gurèe tanyoe, tanyoe na mita sumbangan. Ah, mita kotak-kotak ié ju. Laju, hana jadi. Ka meunyoe han kulanjut noh. Sapeue na meuteumé tu? Laju. Bèk lanjut ilèe, teutap nyan ilèe. Hana ceuramah ilèe, teutap nyan ilèe. Leubeh peureulèe nyan daripada ceuramah. Hana peue, kon malèe, dek teubiet ju, dek. Peue malèe teuma, talakèe, na tatanyoe, talakèe, ata awak, ah. Ayo. Ha? Nyang bak ujong jih ka? Eh, kiban lé. Gurèe, kiban na, Teungku Imum. Gurèe. Hana, dek. Ka mulai jak. Dari blah deh, bang. Pagab dari blah deh, lagèe tanyoe pagab eungkôt nah. Hanya meunyoe trok karton teuk, meunyoe trok kotak, pasoe. Pasoe. Hana 2000, 1000. Hana 1000, 5000. 10.000, meunyoe na raseuki pasoe. 10.000 jeuet. Na le dak. Ilôn Teungku meunyoe 1000 ikhlas Teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas nyan nyang toh gèt kupasoe Teungku. Pasoe 10.000. Hana ikhlas Teungku, bak bèk. Kamoe hana peureulèe ikhlas awak nyoe, peureulèe péng. Ma meunyoe hana ikhlas Teungku, ék na pahala Teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Laju. Tapi nyang lagak jih kon, meunyoe teukeudi 10.000 hana ikhlas, 1000 ikhlas, jok ju 11.000. 10.000 hana ikhlas, 1000 berarti ikhlas. Lagèe nyan. Nyan nyang paleng lagak. Ha, nyang hana-hana péng kiban Teungku, culok-culok ngon jaroe kalian teuk. Mangat na seumangat gob laén. Bèk itanyoe lheueh tan tapeuputôh seumangat gob. Culok-culok jaroe keunan tanda na tajok. Bèk teutarek ata nyang kana. Oh, nyan teuk. Culok nyan teuk. Nyoe adék-adék lôn teuk kon nyang mè-mè kotak dek, apabila teuk nyang keu nyoe meunyoe teungoh lagèe nyoe kon mangat talakèe seudeukah ju meunyoe teungoh taceuramah teuk kon agak jih. Lagèe nyan maka ilôn yue jak ju jinoe. Kamoe beuklam ideh bak Abana lagèe nyoe cit, bak tuan bak almarhum Abana lagèe nyoe cit. Deh le teuma ka, bu Yunan meh nama. Yunan meh nama. Oh, wow. Trép that trok, miet that, miet that awak lakèe, miet that awak jak, ah. Ah, nyang keu, padahai kon jak beuramé biu. Oke lah, meunyoe ka lagèe nyan. Talanjut ju ilèe. Talanjut ju ilèe. Pokok jih jok untuk boh. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ah, nyang pat kotak. Ha, apa-apa ju, apa-apa ju. Kalon-kalon tu, ah, bèk gadoh lam kawan ramé, ya. Ragu dah nyoe. Mana? Ha, jok ju, jok ju, jok ju. Nyang hana culok-culok nyan jaroe, hana ukalon. Kamoe inoe ka, tinggai blah jalan tu. Ha, jak ju. Jak ju. Meunyoe hana péng sagai, kalon ju ho laén, trok kotak, kalon ho laén. Ya ju. Peuleueh-peuleueh nyan ju kotak lam kawan, nanti insya Allah iwoe lom. Nang tu. Ha, jok, jok, jok. Ha, cuba deh. Ha, nyang ka, nyang ka, ka keu, nyang gohlom jok ju nyan. Eh? Jadi, Saidina Umar geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, minta maaf ya Rasulullah." "Gét Umar, pakon tiep uroe lôn kalon gata ya Rasulullah tarah bajée bak mon? Kenapa?" Oh, kheun lé Nabi tanyoe, "Hana pakon Umar, cuman kotor dikit. Kotor sedikit Umar." "Kotor kenapa ya Rasulullah? Sampai tiep uroe bak-bak sot ya Rasulullah?" Oh, kheun lé Nabi keu nyoe, "Idéh na saboh rumoh, rumoh bapak Yahudi nyan, watée lôn lewat rot nan, sabé jiludah ulôn. Ha, iludah sabé, maka iludah sabé keunoe rot, geuh nyan. Mah hana peue-peue, kon aneuk batée teubiet ie. Mangkeuh biôk, hana masalah cit." Geuh nyan. Ban geudeungoe nyoe lé Saidina Umar, merah muka Saidina Umar. Merah muka Saidina Umar. Pakon? Padahai yang diludah kon Saidina Umar, Rasulullah. Tapi Umar ketika itu yang marah. Seubeutôi tabiat cinta nyoe ibu bapak tuan bandum sampai sekarang masih berlaku. Ci kalon tanyoe. Tanyoe kalon. Kon keu tanyoe ikheun, keu ulama. Meunyoe keu tanyoe ikheun kadang hana beungéh tanyoe. Hana beungéh. Tapi ketika mereka ikheun lé peue-peue keu ulama tanyoe, keu gurée tanyoe, sang-sang nyawöng tanyoe jeuet abéh rasa tamita ureuëng keunan. Nyoe pakon jeuet lagée nyoe? Karena adanya tali cinta di dalam batin kita kepada seseorang ulama itu sendiri. Tapi bila seandainya abang lôn tuan ban bandum adé, apabila na gob kheun keu ulama tanyoe biasa-biasa mantong, nyan tapulang bak Allah Taala tanyoe han jeuet keuhai, itu bertanda sudah renggangnya antara batin kita dengan batin seorang ulama adanya. Geuhnyan. Jadi, Umar beungéh. Geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasul, nyoe Umar, neupeuidin bak lôn ya Rasulullah kuadée ureuëng tuha sigoe." Kheun lé Rasulullah, "Bék Umar." "Hana peue ya Rasulullah, jeuet lôn peutrôn dari tingkat dua, rot tingkap kupeuteubiet." "Bék Umar, dia belum mendapatkan hidayah Umar." "Hidayah peue lom ya Rasulullah, dubnoe ka Islam. Hana peue tapreh lé teurimong hidayah nyan, cit maté ngon nyan. Ka tuha-tuha hana meuakai." "Umar, nyoe hidayah Umar. Itée taingat Umar, sigohlom gata meuteumeung hidayah tamong dalam Islam Umar, kon taludah lôn Umar, tapi tamita lôn takeuneuk poh lôn Umar, na teuingat gata Umar?" Seungab Saidina Umar. "Nyan laén, nyan laén," kheun Saidina Umar. "Nyan roh nyan. Oh keu, nyoe jinoe." "Jinoe ngon roh nyan Umar sama. Hana peue masalah Umar. Semoga Allah memberikan hidayah kepada bapak itu." Akhirnya ibu bapak tuan ban bandum peue? Lewat Nabi siuroe dua uroe teuk mantong, lewat bak saboh uroe Nabi, ternyata tak jatuh lagi ketika itu. Hana rhot lé. Nabi hireuen cit. Pakon uroe nyoe pri kadang. Ka lewat Nabi, geuatrét Nabi u likot lom, kadang tuwoe. Geuatrét Nabi, lewat Nabi lom. Hana cit. Kadang hana iteupeue lôn lewat. Batuk-batuk Nabi biôk untuk bite gobnyan lewat. Peurot laju. Nyan istilah jih. Nyoe ho lôn ka trok, peurot laju. Gobnyan. Batuk Nabi, kemudian ketika itu mendehem Nabi, juga lewat Nabi. Akhirnya ibu bapak tuan ban bandum, Nabi langsung ke masjid, salat dengan para sahabat, bak watée nyan geupakat keu lé Nabi lheueh seumayang luho, geupakat jak kalon ureuëng tuha nyang ludah-ludah gobnyan. Pakon uroe nyoe hana ludah lé? Jak kalon. Watée nyan ka keuh, tok meuteugik kheun lé Nabi dan kheun lé Nabi tanyoe, "Wahai sahabat lôn, tapeungon lôn siat. Lé pakon uroe nyoe hana rhot lé?" Geukheun lé Saidina Umar, "Ureuëng tuha nyan ya Rasulullah tajak kalon." "Umar." "Ya Rasul, bék lôn jak lôn jeuet." "Pakon Umar?" "Kutakot kusadeue bak bintéh nyan, hai kuteun lôn trok nan tu." "Hana peue Umar, gata i likot lôn mantong." Geuajak watée itu, termasuk Abi Dzar Al-Ghifari datang, kemudian Umar, Ali juga datang ketika itu, Abu Bakar dan Utsman juga datang. Akhirnya ibu bapak tamong, hana jok saleuem Nabi. Trok bak rumoh nyan hana jok saleuem. Peue tajok saleuem? Kape. Ya kan? Geutok pintoe, kemudian Nabi langsung naik ke atas, ban geukalon watée nyan ureuëng tuha nyoe ibu bapak teungoh dalam keadaan sakit yang luar biasa. Sakét. Meunan geutulak pintoe gamba kama lé Nabi tanyoe, ban jikalon lé ureuëng tuha nyan Nabi, dibalek keu ureuëng tuha nyan blah bintéh. Hai kalon Nabi tanyoe, jibalek keu. Geukheun lé Saidina Umar bak Saidina Ali, "Na kakalon li? Nyan bit tuha ka akai meuhantu. Mangat rot tingkap atau peuteubiet." Ah, dah, duek keunan. Geuduek keu Nabi watée nyan bak sampéng ulée bapak nyan. Lam awak nyoe cit ka ingat cit, nyoe biôk i meulawan bak taku tagilo. Meulawan. Geukheun lé Nabi tanyoe keu nyoe, "Pak, pat bapak nyang sakét, Pak, jeuet lôn picét? Peue ubat nyang Pak peureulée jeuet lôn mita?" Meujimoe di ureuëng tuha nyoe, jimoe. Ma ureuëng tuha moe kon brok dak deuri. Wanco deuri. Ureuëng tuha moe. Mak, oh lagée nyan imoe teungku, ampat kuteupeue na lôn inan. Deungoe tong, bék lé tapeutanyong teungoh malam, oh. Adi geukheun lé ureuëng tuha nyan dudoe geuh nyoe, "Ya Muhammad, ureuëng nyang phon jak kalon lôn, ya Muhammad, ternyata bukan keluarga lôn, Muhammad. Ka treb lôn sakét, Muhammad, orang yang pertama menengokku dan menjengukku, Muhammad, dan menanyakan peue sakét lôn, Muhammad, ternyata bukan orang lain. ialah orang yang kubenci selama ini, ureuëng nyang lôn ludah seulama nyoe, ureuëng nyang lôn fitnah selama ini. Muhammad, kesabaranmu luar biasa, ya Rasulullah. Hari ini, ya Muhammad, engkau dan sahabatmu menjadi saksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi nyoe dengan sebab sabarnya baginda Nabi. Peue nyan? Peue suah? Pintoe WC lagée pintoe gudang. Tu peue? Ayuk jih tanyoe inoe. Apa siblah kah? Awai keu. Na kupeugah teulat. Peue nyoe? Deh. Jadi, Rasul itu mengajak umat, ada ketika, satu ketika dengan kesabaran, ada satu ketika kadang-kadang dengan perang, ada satu ketika kadang dengan kebijaksanaan. Nabi tahu betul itu tata caranya. Maka jih tanyoe nyoe abang sebagai teungku, ya kan? Na cara ajak umat nyoe kadang-kadang ibu bapak ngon lemah lembut, ngon baik-baik. Ada yang mengajak dengan keras. Na kadang-kadang umat, oh, payah tateunak. Lagée awai cit. Maka teungku di donya nyoe cuba keu beda-beda. Dari ribuan teungku-teungku pendakwah, ribuan teungku-teungku pemateri majelis taklim, beda karakternya Allah bikin. Pakon? Karena Allah geuteupeue karakter ureuëng nyoe beda-beda. Maka tanyoe nyang model leumoh, hana galak ureuëng nyang galak kreueh. Ureuëng nyang keras, tak memang cocok di batinnya gaya lemah lembut. Memang cit ka biasa lagée nyan jih. Na keulebihan droe maséng-maséng geujok lé Allah. Na untuk peusadar ureuëng macam-macam jih. Ha, meunan. Jadi dah, cuman tanyoe peureulée tateupeue. Kita seorang umat tidak bisa memberikan hidayah. Bék tapeutoe gob supaya gob beujiikot tanyoe. Tugaih tanyoe pakat. Ipatéh ngon han ipatéh, bak bék. Nyan jih. Tugaih tanyoe pakat. Kon jok hidayah, tanyoe hana sanggob tajok hidayah, bang. Adék-adék teungku-teungku, tanyoe hana sanggob tapeusadar gob. Bék-an gob laén, keluarga kita sendiri tak sanggup kita menyadarkannya. Tak sanggup, kiban cit, cuman kita ini mengajak. Nabi Muhammad. Iblis nyoe pernah meurumpok ngon Nabi. Meunyoe Iblih meurumpok ngon Nabi, agak yo Iblih biôk. Meunyoe ngon tanyoe meurumpok, cit ngon tanyoe. Meunurot nyan, kheun lé Iblih, "Muhammad, sebenarnya engkau itu Muhammad sama dengan saya. Sama-sama mengajak. I gata pakat Muhammad, lôn pakat." Lagée nyan. Cuman beda tanyoe Muhammad meunoe, i gata taajak umat manusia untuk beriman kepada Allah, sementara lôn, lôn ajak umat manusia untuk kufur bak Tuhan. I gata taajak untuk ibadah, ulôn lôn ajak umat nyoe untuk maksiat. Cuman lôn ajak. I gata Muhammad tak mampu memberikan hidayah, sama lagée lôn hana mampu lôn peusesat umat manusia. Ikheun lé Iblih lom, "Kalau seandainya Muhammad lôn mampu lôn peusesat umat manusia, meusikan han kutinggai umat manusia lam donya nyoe, kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Lagée nyan. Nah ya? Dah. Karena lôn hana sanggob lôn peusesat. Maka jih Iblih nyoe bang kon, kakak, hana rayeuk peuran Iblih bak maksiat tanyoe. Ijih cuman jipakat tanyoe maksiat. Pakon tatem maksiat? Karena memang bawaan jiwa kita ketika itu ingin bermaksiat bak Allah Taala. Iblih cuman pakat sagai. Isah lam até tanyoe, disebut dengan khatir, goresan halus yang na dalam jiwa manusia. Cikalon teuk dalam kitab Sirajut Talibin, syarah daripada Minhajul Abidin, karangan daripada Imam Al-Ghazali itu. Geukheun meunoe, isah lam até tanyoe. Ikah muda mantong, bék lé kah seumayang ilée. Kah mumita ilée. Nyoe kah ka seumayang, ka mumita hana ka teumé, beungéh inong kah keu kah. Keumudian meunyoe ka seumayang jinoe sigoe-goe na sigoe-goe tan. Eunteuk leuhô ka seumayang asa ka tinggai, asa ka seumayang meugreb hana, meugreb ka seumayang isya ka tinggai, suboh cit hantom ka peubuet. Daripada sigoe-goe na sigoe-goe hana, leubeh gét bék lé ka seumayang. Itanyoe dipike até, oh cit. Nyan oh cit nyan soe, memang tanyoe na sifeuet beu-o duek samoe seumayang. Syaitan cuma dipakat sagai. Bék lé ka seumayang. Meunyoe lagée nyan ka seumayang sigoe-goe na, sigoe-goe hana, meunyék-nyék dak ka ngon Tuhan. Ha, leubeh gét hana ju ka seumayang, kamoe mita ju ilée. Tuhan maklumi keuadaan ka. Lagée nyan. Dak, nyan pakat. Nyang tukang tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang galak tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang pakat syaitan, iblis. Lagée nyan. Hana rayeuk peran iblis di sana, cuman meungajak. Meunyoe talawan, hana jikeu masalah bak iblis, dimita ureuëng laén. Sama lagée nyoe, yue meu'en seulot tanyoe. Ka teugon ju seulot, ha, ka top up ju biuk. Apa to ju biuk, ka teugon ju. Teubak ka hutang le. Enteuk kadang lé ék meunang, enteuk glah hutang kah meubiuk. Bayeue hutang wajéb. Meunyoe ka keureuja jih treb, keureuja nyoe bagah. Tuhan maklumi keuadaan kah. Kah le utang. Ijih nyang meujudi Tuhan ipeusalah, geulanteue nyan. Ka teugon ju sigoe. Ka teugon ju. Hai tanyoe. Reng, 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 ping, talu. Allah. Isah lam até tanyoe, sigoe teuh. Kadang nyang keudua item. Nya, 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 tapi talu lé lom. Ka mulai. Isah lam até, biasa bak nyang keulhèe item keunong. Eh? Nyeng, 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 tapreh. Tup ikheun sigoe. Talu cit lom. Inang ka teumeunak, nikmat, nikmat. Ka teumeunak sigoe, oi lé. Ka teumeunak inan péng ka abéh. Uroe san 3 uroe, 4 uroe, 5 uroe lé nyan na péng lom. Isah lam até tanyoe. Ka ujoe pasoe sigoe teuk. Kadang hana glah utang, iwoe nyang ata barosa nyan dong. Keu nyan. Maka nyang meujudi nyoe bangkot, syaitan cuman dipakat. Tanyoe nyang galak. Keu nyan. Iji kon na lhèe boh peunyakét nyang payah tapeuubat di dalam donya nyoe, bang. Lhèe boh nyoe, kakak, payah that tapeuubat. Kalau ureueng nyang han item meuubat, si han item puléh, meukuboh i babah teungku han item. Dukun abéh neurajah, han item. Toh, nyang peurtama, nyoe peunyakét nyoe. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na inoe. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah tapuléh, ha. Ureueng meunyoe ka pungo keu inong, mata burek lagèe mata kleueng. Wah, lagèe nyan. Ya, ureueng nyoe ka pungo keu inong, tuwoe jih keu inong jih. Teutap inong gob nyang paleng lagak. Teutap inong gob nyang paleng gèt. Inong laén nyang paleng gèt. Tuwoe jih keu inong. Di ketika dia menemukan satu aib pada istrinya, dengan aib itulah dia menjadi alasan supaya dia lupa kepada istrinya. Hana jiteupeue 10 boh aib jih nyang na dipeutuwoe lé sidroe inong. Lagèe nyan. Hana nyang sempurna lam donya nyoe, bang. Ureueng agam meunyoe ka idong peunyakét pungo keu inong, bèk inong, tukoe u inong deuh kalon. Nyang brat dah. Jaroe bak glah kupi, mata bak inong. Neh. Nyan cara peuubat jih kiban, Teungku? Na dua cara. Meunyoe 'oh keuneuk meuubat, ma meunyoe han lanjut ju. Mangat nuraka preh di akhirat teungoh. Dua cara. Yang pertama, tundukkan pandangan. Itu cara yang pertama. Ban takalon inong lagak, inong leubeh lagak daripada inong tanyoe umpama jih. Ijih keu nyoe, bang. Nyoe payah jujur kamoe malam nyoe. Payah jujur. Mandum tanyoe agam nyoe meunyoe takalon sidroe inong nyang leubeh daripada inong tanyoe, teutap galak tanyoe. Tapi tak ada rasa ingin memiliki di sana. Galak cuman sekedar galak, nyoe normal. Ilôn, Teungku, hana. Ilôn adak bubuk inong lôn deuh inong lagak, Teungku, teutap hana galak lôn. Berarti ka maté rasa tanyoe. Nyan lôn tandai. Nyoe fitrahnya kita manusia memang demikian. Maka jih nyoe na ujian. Teutap galak, teutap galak. Lagak. Tapi hana rasa tanyoe. Beumeuteumeung, han? Lagak-lagak keuh? Geuh nyan jih. Maka tanyoe di ketika takalon inong nyang leubeh dari inong tanyoe, beubagah u yup. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ha, geuh nyan. Tajak keudeh Ulam Barô, lampu mirah teungoh mangat tadong, astagfirullah. Bantu lôn ya Allah, bantu lôn ya Allah, jeureunéh that bak binéh nyoe ya Allah, bantu lôn ya Allah. Sampai balek pikiran lôn, aneuk lôn ka rayeuk-rayeuk ya Allah. Lagèe nyan. Tajak bak peukan lagèe nyan cit deuh, astagfirullahalazim. Nyan beukayém bak babah tanyoe. Bèk astagfirullah babah mata keunan cit. Astagfirullahalazim. Akan. Uyueb mata. Tundukkan pandangan kita. Nyoe bagi soe tatundukkan pandangan? Watèe takalon inong nyang leubeh daripada inong tanyoe. Lagèe nyan. Meunyoe takalon inong nyang hana leubeh daripada inong tanyoe, cit hana galak tanyoe, peue istighfar. Ban takalon ummak. Nyan dong ju. Kali. Nyang leubeh, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim. Ha, lagèe nyan. Duek bak warong, ureueng po warong inong, "Ibu kopi, ini kopinya, Bang." Padahai, "Oh ya, astagfirullah." Oh, nyoe kopi. Mulai teungoh beungoh bèk duek lé inan, duek warong laén mah. Lagèe nyan jih cara jih. Yang pertama. Yang kedua, caranya bagaimana untuk tapeugadôh peunyakét nyoe? Ibu-ibu, kakak-kakak, bila kamoe lakoe awak nyoe na peunyakét nyoe, tulông bantu peuubat kamoe. Cara kiban? Mungui awak nyoe biôh. Boh beudak. Bèk ijo. Lagèe nyan jih. Maka jih kan perempuan itu perhiasan hidup di dunia, dia mesti berhias. Kamoe woe-woe untuk keureuja, kamoe kalon awak nyoe, teukeudi kamoe kalon inong, kamoe kalon awak nyoe. Nyan. Nyoe tawoe u rumoh nini pelet. Nyang peugah lé bak gob, lé bak ngon, bang kah lé pakon beu-o taiduek i rumoh, bèe lagèe bèe musang keumarom han beu-o taduek. Coba lah. Taruhlah kalian supaya cantik kalian sikit. Beulagak awak nyoe biôh. Inilah salah kaprahnya kita aja kalon. Tajak u peukan boh beudak tanyoe. Tajak u pasai, tajak bloe eungkôt, pakai lipstik, pakai beudak tanyoe. Yang sebenarnya cantik kita itu, kita nampakkan kepada suami. Nyan tujuan jih, keupeue? Agar meredam sifeuet pungo keu inong mana bak lakoe. Nyoe kon, pat lagèe geukheun lé Syekh Muda bunoe. Cantik kalian-kalian nampakkan di TikTok, di media sosial. Ya kan? Bak TikTok lagak walaupun pakai filter. Cobalah nyang kalian pakai filter beulagèe nyan awak nyoe di rumoh. Hana iteubiet-teubiet lakoe nyoe lam rumoh ujoe kalon. Keureuja-keureuja hana item lé. Beulagak. Ya kan? Alah, keu beulagak-lagak, keu hai boh beudak, keu tuha-tuha, keu boh beudak. Sebab ka tuha, keu boh beudak. Dandang iboh beudak, i manyèt teungoh i. Nyan jih. Nyoe kalau sigohlom tameukawen ngon jih lagak dah kalon. Na dua thôn tameukawen meugeureupeue. Bajèe ban bajèe, bajèe daster rati dari beungoh trok malam nyan. Nyamok ka beu-o idong inan. Lagèe nyan. Tanyoe beugleh. Geuyue lam agama nyoe tanyoe beugleh. Bila pakaian gleh, nyoe mula ulang sampaikan. Bila pakaian tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, watèe taéh, maté tanyoe inan, mudah roh meninggalkan jasad. Hana meukarat that nyawöng iteubiet. Nyan beugleh tanyoe. Manoe bèk siuroe sigoe. Taroklah gak-gak dua goe siuroe. Nyoe manoe beungoh nyang na seupôt hana payah lé. Kayèe ka lheueh iplah. Eumpeuen manok ka lheueh ijok. Hana manoe. A, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cobalah. Cara awak nyoe untuk peuteun kamoe. Ah, lôn hana kuat peuteun lakoe lôn Teungku. Nyang keu gara-gara lagèe nyan kamoe lakoe meudesya. Lagèe nyan. Kai beli beudak kalian kan pakai beudak. Hana beudak Teungku, beudak gatai aneuk miet jeuet. Asai ka na. Bèk ijo that deuh. Ha, meubeudak gatai hana Teungku. Tupông terigu na. Ayak nong beualoh biôh. Nyan ju lipu. Dang-dang na laén. Nyan. Dan tanyoe agam bapak lagèe nyan cit. Tanyoe agam beumeuagam, bèk lebai. I ureueng inong watèe ijak ngon tanyoe beubangga, inong tanyoe nyoe lakoe ih lagèe nyan. Beubangga. Lakoe lôn gak. Lagèe nyan, nyoe hana. Tron honda ikalon lé inong tanyoe, "Mak anco dak goe ka ayah aneuk lôn." Meunan lagèe nyan. Jadi, cobalah. Ujoelah, ya, ujoelah. Lagèe nyan. Ah, Teungku, bak Teungku peugah, Teungku. Mam nyang kon lôn peugah, soe cit peugah? Han peugah lé awak nyoe mak kudeungoe lôn. Nyan, cuba. Meukeumah biuk, meukeumah biuk, pakai bedak sikit lagèe nyan. Ka lheueh kamoe pakai bedak, Teungku, lipstik setiap hari kami pakai, Teungku, maskara setiap hari kami pakai, Teungku. Kemudian minyeuk prep na cit meupakai, Teungku, kon bajèe kamoe lagak-lagak meupakai, tapi lakoe lôn mantong cit luam-luam nyang laén, Teungku. Nyan berarti lakoe nyoe sakét. Nyan dong laén, oh, peugah lé. Leupah dah. Hana peue takarat, tak dua-dua boh, sama takarat, sama biasa. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Maksiat yang pertama, penyakit nyang payah tapeugadôh, penyakit pungo keu inong. Yang kedua, penyakit pungo keu pangkat. Nyoe, Bang, meunyoe ka iduek penyakit pungo keu pangkat lam batin tanyoe, kita akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Tak peduli syariat Allah yang kita injak, tak peduli larangan Allah yang kita terjang, han tapeduli buet hareuem ngon kon buet hareuem, yang pokok pangkat dan jabatannya mesti kita dapatkan. Nyoe tanda ureuëng ka iduek penyakit pungo keu pangkat. Man jinoe Teungku berarti ka pungo mandum, hana kudupeue lom, hana kukheun jinoe. Nyang kukheun nyan dong. Pulang pike bak tanyoe maséng-maséng. Kemudian nyang keulhèe, toh, yaitu penyakit nyang payah tapeuubat, judi. Judi nyoe na ngon jih, dua boh teuk, mabök ngon ceumeucue. Nyan ngon judi. Ketika talo judi ka le that, supaya beupah pikeran, mabök. Puléh mabök hana lé péng, cok manok gob. Iji meunurot tipe pancuri jih ka pancuri hana saban mandum. Na kelas kakap, na kelas teri, na kelas menengah jih. Nyan beda-beda jih. Nyang kelas bawah nyan beuboh manok ibu plueng. Jih meunurot nyan jih, tong gas. Tong LPG nyan. Nyang teuhah-teuhah nyan ibu plueng. Na nyang di ateueh nyan lom, Honda, kaméng, keubeue, leumo. Nyang di ateueh nyan lom, na cit, rayeuk lom. Nyang di ateueh nyan, rayeuk lom, nyang di ateueh nyan rayeuk lom, nyang di ateueh nyan rayeuk lom, berarti nyang rayeuk-rayeuk. Hana teupeue lé tanyoe peue icok lé awak di ateueh nyan, hana teupeue tanyoe. Rayeuk nyan. Nah, ya? Iji meunurot nyan. Makanya abang-abang tuan bandum, ya. Kalau seandainya tergerak hati kita untuk ingin mengambil milik orang lain, nyoe paksa, bang, peuteun. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang galak-galak cok ata gob, peuteun biôh dek, peuteun. Peugadôh peunyakét nyan, hana manfaat bagi tanyoe. Tapeutanggong teungoh di akhirat ata nyan. Tajak seutôt mandum ureuëng nyang tacok hareuta di padang mahsyar teungoh. Taseutôt mandum. Meunyoe kaméng jih nyang tacok, kaméng jih nyang tacok, nyan kaméng tagulam lam padang mahsyar. Tak seutôt ureuëng phôi. Man kaméng tagulam inan gét buet. Ék sagoe nyoe kaméng, ék sagoe jih, ék sagoe jih, ék sagoe jih. Inan keuh iteupeue lé gob ngon tuan aja keunoe umak meulintée keu gob. Inan keuh iteupeue. Nyang leumo tacok, leumo tagulam tajak seutôt gob. Peusidroe gob tajak seutôt inan. Meulaksa ureuëng lam padang mahsyar nyan, meusipéh. Mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Oh ya Allah ya Karim, nyan nyang tajak seutôt. Tapulang ata awak nyan. Maka tajeuet ka jeuet piôh. Nyoe abang-abang nyang seuring-seuring cok ata gob ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana bisa piôh, Teungku, cit buet lôn, Teungku, lôn dari ubit dipeurunoe di ayah lôn nyan, Teungku. Bang kupiôh, Teungku, payah na piôh, Teungku, ah. Na bisa piôh, Teungku, cit nyan mangat, Teungku, bagah leuhi. Le teumeu péng nyoe bagah. Geuh nyoe, meunyoe hana cit bisa bang piôh, bang. Usahakan beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan biôh. Nah, na peurasaan. Maksud jih, geuh nyoe. Meunyoe tacok manok gob bék abéh sigoe cok. Cok saboh-saboh. Oke. Cok rumoh nyoe saboh, rumoh jih saboh, rumoh jih saboh, lheueh tapeusahôn lé cit nyan. Nyan miak peukan lam barô keuh nyan. Bék sigoe awak nyoe cok saboh umpung ngon umpung awak nyoe peuék becak. Hék that kamoe peulara manok, hék that. Seupôt kamoe jok umpeuet. Beungoh kamoe jaga kamoe jok umpeuet. Malam kamoe peulôp, trok até awak nyoe cok. Maka ujoe keuh, beuna peurasaan, ban keuneuk cok mandum. Ya Allah, meunyoe teukeudi lôn cok nyoe mandum, meunyoe teukeudi nyoe ata lôn icok lé gob mandum, pakri untông lôn, ya Allah. Bah keu saboh untông geuh nyan. Cok saboh untông. Mam nyoe saboh tacok hana desya, Teungku, desya. Man daripada desya gét tapiôh. Nyan leubeh gét keu awai lôn peugah bunoe, mam nyoe hana bisa piôh. Nyoe, beusaboh jih, biôh-biôh jih. Peukureueng biôh-biôh. Singoh nyoe tanyong lé malaikat mangat. Nah kan? Mangat. Ai, masalah-masalah cit. Pancuri nyoe, pancuri malaikat. Pancuri peue? Pancuri meupeurasaan malaikat. Ngon ada pulang ada gok manok-manok ubit-ubit na. Kemudian, nyoe judi nyoe cara peuubat jih kiban, Teungku? Judi nyoe saban meunyoe tapoh jih lagée tapoh bak trieng. Meunyoe bak trieng tapoh hana peue takoh bak, itimoh laén. Kiban cit uboe trieng, peureudée trieng nyan sungkét. Lagée nyan cit judi. Judi nyoe peue judi umpama jih? Slot. Bék aplikasi sampoe. Meunyoe aplikasi tasampoe download lom. Kiban cit uboe peugadôh, toh uboe HP peubloe. Cok HP mé bak konter bak ponsel, "Bang, cok bloe HP lôn, Bang. 5 juta kubloe, padum bang bloe, Bang?" "2 juta seungoh jeuet tangkurak kah, bak kah kubloe 5 juta, 2 juta seungoh lakée bak lôn. Barô sibuleuen kupakée." Nyék-nyék dak kah, kutapi ngon HP nyoe tu. Kubloe HP beungéh-beungéh maka gob. Kon meunyoe jeuet jok, meunyoe hana jeuet keuh bék jok. Lagée nyan. Lagée nyan, bak kah kucok nyan 5 juta, 2 juta seungoh ka lakée, barô 10 uroe kupakée. "Apa ka mampu bloe, Bang?" "Mampu, mampu bloe." Maka deungon teupeue hau, gara-gara HP oi, inong lôn banci keu lôn, mak tuan lôn ijôi kalon mata kalon teuh lôn. Mak tuan lôn banci kalon keu lôn, yah tuan lôn banci, aneuk-aneuk lôn ka hai kalon lé lôn, kumeu'en seulot keu nyoe, ka bloe kah hau. Kah bloe HP bak lôn nyan. Ka jok HP tek-tek saboh. Yo, péng teuk 3 juta, cok HP tek-tek saboh, TikTok na, TikTok na. TikTok na pakek ju meudua thon HP Nokia ubit na, ka dah. Pakek ju meudua thon. Nyan peue dah pasal seulot, mutah seulot lah nyan. Pakek nyang meudua thon, kemudian ka abéh akar-akar suka berjudi di hati tanyoe nyoe, bloe Android balek singoh. Lagée nyan cara jih peuubat bak laén hana. Judi nyoe membuat kita papa, bang. Hana ureuëng nyang meujudi nyoe kaya. Hana ureuëng nyang meujudi nyoe bahagia. Hana. Rata-rata ureuëng meujudi jitinggai lé inong. Rata-rata ureuëng meujudi meucre ngon keuluwarga. Rata-rata ureuëng meujudi papa di masa nyang akan datang. Ci kon nyoe kalon. Hai tem seunang tanyoe. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Dia cuman mengiming-iming mantong. Judi nyoe iji meunyoe tanyoe kalah, penasaran. Meunang, ketagihan, nyan dong. Ilôn kayém meunang Teungku, kayém meunang Teungku. Aduh, kumeu'en tulak uroe jih 15 juta meunang Teungku, 15 juta Teungku. Lôn cairkan Teungku 15 juta. Nyang sigohlom 15 juta, padum juta ka habéh. Na teuingat? Oh, lôn hana habéh-habéh Teungku, barô 15 ribèe lôn pasoe Teungku. Langsong 15 juta. Nyan péng 15 juta, teusoe péng soe tacok? Péng tetangga binéh jih. Awak ai meu'en talo jih meunang tanyoe. Nyang keu lagèe nyan. Péng gob nyang tapakè, nyang tacok. Cina hai tem talo ih. Teutap meunang jih. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, cobalah adik-adik ya, coba adik-adik. Kalau sekarang kalian suka main slot, menjadi generasi slot kalian di masa yang akan datang, siapa yang memimpin agama di Aceh nyoe singoh? 20, 30 thon teuk ukeue singoh. Nyoe kamoe-kamoe hana trép lé nyoe, dua woe teuk maté. Na lé, nyang keu awak-awak nyoe singoh. Cobalah. Ujoelah ya peukureueng biôk-biôk. Dah, tawoe bak sot lom. Syaitan hana rayeuk perannya di dalam maksiat sidroe ham. Maka jih singoh, singoh. Di akhirat, di akhirat, ketika awak tamong syeuruga, ka abéh tamong syeuruga. Penduduk neraka ka abéh tamong lam nuraka. Iblih watèe nyan jipidato lam nuraka, watèe nyan bak ahli neraka. Lagèe nyoe pidato. Tapi nyoe kon Iblih, boh. Ma meunyoe nyoe Iblih, nyoe asoe nuraka jeuet. Apa cit? Nyoe contoh. Aku ucapkan ribuan terima kasih kepada kalian karena kalian telah mau mengikutiku ke tempat yang penuh dengan huru-hara ini. Ribuan maaf aku hantarkan karena sudah pernah kuajak kalian ketika hidup di dunia. Seubeutôi hana layak lôn pakat awak nyoe keunoe, man lôn peureulèe ngon terima kasih dan lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lagèe nyan dikheun lé Iblih lagèe nyan, tanpa disadari ketika itu ahli neraka mengambil kerikil neraka melempar Iblis. Tarom Iblih. Kheun lé Iblih watèe nyan, "Kenapa kalian lempari saya? Keuci awak nyoe rom lôn? Keupeue awak nyoe rom lôn? Keupeue awak nyoe geulawa lôn?" Takheun lé tanyoe ahli neraka, ikheun lé ahli neraka watèe nyan peue? "Salah kah Iblih? Kon salah lôn. Kah tukang pakat." Takheun bak Iblih, "Kah tukang tem." "Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem? Man ka ka pakat? Nyang keu ka ka tem. Ilôn cuma lôn pakat, keupeue awak nyoe tem? Muhammad, Rasul diturunkan untuk menyelamatkan kalian. Membawa kabar gembira, membawa berita laknat, membawa berita dari neraka untuk neraka. Tapi kalian tak mempercaya, kalian masih mengingatiku dan mengingini aku. Apa salah lom? Muhammad ka dipeuingat ilée bahwa nyang peubuet, nyang peubuet nyan lam nuraka teumpat. Ka kabaca, ka kadeungoe, teungku na inan gampông ka, pakon hana kapatéh? Ata ka pakat mangat. Ilôn ata kupakat mangat, maka itu keunoe. Dudoe pet. Kon salah lôn, maka watée nyan iblis lepas tangan daripada kita. Nyoe kakak ibu tuan ban bandum. Maka itamong nuraka singoh bukan 100% salahnya iblis dan syaitan untuk diri kita. Memang diri kita berkemauan untuk maksiat bak Allah Ta'ala. Tawoe bak sot lom. Hana oli. Dah. Siat teuk. Nyoe poh 11.30 bék na lé manusia nyoe. Teuratak malam nyoe taloh. Poh 11.30, nyoe 15 minét teuk. Tapres. Tapeugöt mulod nyoe ibu bapak hana laén tujuan tanyoe untuk supaya kita dapat membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan sayang cinta ke Rasulullah. Man sahabat Nabi dilée teungku pakon cit na geupeugöt mulod? Peue sahabat Nabi hana cinta dan sayang ke Rasulullah? Kenapa mereka tak membuat maulid? Geunyoe kakak abang tuan ban bandum ya. Sahabat Nabi pakon hana geupeugöt mulod? Lagée tanyoe peugöt. Karena hana peureulée peugét mulod. Pakon hana peureulée peugét mulod? Karena Nabi cit saho ngon sahabat Nabi. Awaknyan untuk membukti rasa sayang ke sahabat ke Rasulullah, langsung ju tuboh. Tuboh ju. Hana yum nyawöng sahabat ngon Nabi. Bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Ketika nyawa Rasul terancam, nyawa sahabat pada mereka itu tak ada harganya ketika itu. Beda ngon tanyoe. Tanyoe hana tem. Saidina Ali, nyoe kuulang-ulang kaji tanyoe malam nyoe. Saidina Ali pernah mengalami hal yang demikian. Nyawa Saidina Ali tiada harganya pada Saidina Ali. Karena pakon bak watée nyan, nyawa Rasul ketika itu dalam bahaya. Geunyoe cerita, ta cerita biuk ju, taulang-ulang, tak teumikir lé, noh, teungoh malam. Saboh uroe, awak kafé Quraisy nyan jiduek rapat sabe-sabe droe jih beberapa kaum, beberapa suku. Nyoe ka lheueh suku, ka meusaho pada boh suku. Untuk supaya bak watée nyan, supaya bak watée nyan peue? Untuk dibaikot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibaikot Nabi tanyoe. Dah. Watée ka lagée nyan. Duek rapat. Nyoe rapat tertutup, kon rapat terbuka. Nyoe meunurot takalon jinoe, meunyoe tapeudiyeu Muhammad laju jih disiarkan agama Islam, awak tanyoe habéh tamong Islam, habéh tamong Islam mandum. Tinggai agama nek monyang tanyoe singoh. Nyoe hana saikot lé tanyoe singoh. Jadi kiban cara? Kiban cara jinoe tamita cara Muhammad kita baikot. Kita dep Muhammad. Bék na lé ajaran Islam ukeue ngon singoh. Kiban cara? Jibeudôh aneuk muda lam rapat sidroe. Raya badan kekar. Kheun lé aneuk muda nyan kiban? Bak lôn na peundapat saboh, supaya Islam jangan berkembang, na peundapat bak lôn. Peue peundapat bak kah? Muhammad kita bunuh. Iji meunyoe tapoh sibak bak kayée, bék deun takoh, itimoh laén, peue cit ubo tacang. Nyan hana itimoh lé. Ikheun lé ureuëng laén, meunyoe tapoh Muhammad mangat. Cuman konsekuensi setelah kita membunuh Muhammad, tahu kau? Meunyoe iteupeue lé kawöm Muhammad tanyoe nyang poh Muhammad, salah-salah payah taminah tanyoe dari kota Mekah nyoe. Pat tamita tinggai daripada tinggai laén. Meunyoe poh jinoe bisa tapoh Muhammad. Cuman Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Akhirnya kan ibeudôh ureuëng tuha lam kawan. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Maka tanyoe adik-adik yang muda-muda, walaupun tanyoe SAG, walaupun doktorandus, walaupun nyoe, walaupun jih titel tanyoe, watée tanyoe tapeugöt rapat, peurôh ureuëng tuha. Pakon? Karena ureuëng tuha nyoe keuh ureuëng nyang tuho. Geuh nyan. Tapi ureuëng tuha nyoe bunoe kon tuho, pungo. Urusan maté na peundapat bak jih. Beudôh ureuëng tuha nyan bak lôn na peundapat saboh. Akiban, Pak? Deungoe dan aneuk laén. Geunyoe, Muhammad itu tetap kita bunuh. Han jeuet tapeudiyeu Muhammad. Nyan jeuet keu simalu bagi tanyoe, meudalu. Jadi, cuman cara bunuhnya saja kita cari. Meunyoe bak lôn, mudah cara tapoh Muhammad. Kiban? Tapeusaho ju aneuk-aneuk muda limong-limong droe sapo dari beberapa kaum, dari beberapa suku, kemudian jak saboh malam rumoh Muhammad, sipak pintoe Muhammad, tamong lam kama Muhammad, tek-tek ju Muhammad di teumpat éh sigoe-goe sapo. Jadi ketika keluarganya tahu kita yang membunuh, jadi hana bisa dituntut lé keluarga. Pakon? Karena saboh suku lawan banyak suku, sudah barang tentu nanti kalah satu suku. Cocok cit abang. Cocok abang. Nggak apa ha? Berarti nyan tacok ju. Ka deal, deal. Tapoh, poh. Meusaho, jeuet. Ka jeuet. Pajan tapoh Muhammad? Malam lusa kita laksanakan. Ikheun lé keupala rapat, watée nyan keutua rapat. Nyoe rapat tanyoe malam nyoe, ingat banmandum jamaah nyang hadir, bék sampai jiteupeue u luwa sebelum Muhammad kita bunuh. Jangan sampai terbongkar keluar. Oke. Ka lheueh rapat mandum woe rumoh, man teungoh malam woe, kon na inong maséng-maséng. Lakoe woe teungoh malam gét teugantuk rapat poh gob. Nyoe kon rapat peugét meuseujid. Rapat poh gob. Trok rumoh geutok pintoe. Hana jok saleuem, kape. Di dalam pih kape, peue jok saleuem. Sama-sama kape. Aduh, keuneuk lakoe, ka teugantuk lakoe. Inong nyang buka pintoe. Pane bawoe teulat that? Rapat. Rapat peue inoe hat? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai teudeungoe. Nyan dari dilée trok jinoe. Ureuëng inong nyoe kepo. Rasa kepingin tahunya itu tinggi. Ci kalon rata-rata gampông, jok kalon. Gob meucre keuchik gohlom jiteupeue, awak akai jiteupeue. Ha kan? Gob mupake, gob laén gohlom jiteupeue, awak akai jiteupeue. Jok kalon. Aléh pat ideungoe. Nyang gob kamoe pake blah di tetangga binéh jih gohlom teupeue lom ha. Ni kan? Kai teupeue jih. Bagah cepat. Bak meusah-meusah ha bagah dawa. Makcik, makcik teupeue makcik. Apa? Lakoe si jih ka peuet uroe hana iwoe. Padahai lakoe jak u Sabang. Nyang pih jeuet keu buet. Bagah ha. Dah. Rapat peue keu lé inong? Rahasia, na peureulée teupeugah nyoe urusan agama. Peugah ju rapat peue bang ai, peunasaran ma gob-gob, banci ma tanyoe. Kaya éh ju keudeh, beuradu ju keudeh, bagah keudeungeut. Bagah beudôh teungoh buah, bagah magun. Kai éh lakoe, lôn ganduk tau. Éh lakoe, tok teumpat éh cukeh lom. Bang ai rapat peue dah bang ai deungeut dah bang ai. Deungeut. Ilôn nyoe lagée nyoe peunasaran lom, ai deungeut dah rapat peue dah. Nyoe rapat agam hana peureulée ka teupeue kah, ka teungeut laju tangkurak kah. Ha. Ikheun lé inong, "Bang, ureuëng nyang paleng toe udeb lam donya nyoe ngon bang, bang lôn sibagai inong, bang. Meunyoe bak lôn ka mulai bang meurahasia, bang, bak soe lom bang bisa saling keterbukaan." Bukanya buka jih ka, ka éh ju. Peugah rahasia hana ka deungoe ka. Ih, beungéh ma inong. Meunyoe hana buka malam nyoe teungoh beungoh magun keudroe. Peulalée aneuk keudroe. Kan ka ilap di tanyoe, ikheun lé lakoe. Tapeugah rahasia karat. Tapeugah beungéh geutanyoe. Peuduek bu, macam mana peuduek bu? Peugah ju. Lakoe bék hana mangat teungeut-teungeut hana paih lé. Nyoe jih, nyan bék ka peugah-peugah bak gob mau. Aneh, peugah ju. Ka beungéh nyoe baru ikheun. Di deungoe jih. Apat bunoe. Nyoe ka peugah bak gob. Aneh. Kamoe rapat nyoe malam lusa reuncana keuneuk poh Muhammad. Ih! Kenapa Muhammad dibunuh, bang? Pakon ma teupoh Muhammad, bang? Bukankah Muhammad itu anaknya baik? Muhammad tak pernah mengganggu orang, tak pernah mengganggu istri orang, tak pernah mengambil milik orang lain. Hantom ipeugah-peugah keu gob, Muhammad nyang gét akai. Seubeutôi meunyoe na rapat poh-poh, bang, cit bang ilée tapoh. Bang, hanco dak buet, bang. Ka peugah jih, ka peugah nyoe, ka peugah keu gob, ka peugah keu lôn. Keu nyang beutôi, bang, pakon jiteupoh Muhammad? Beutôi Muhammad nyan gét akai, cuman agama nyang imé lé Muhammad, awak tanyoe habéh ikot keunan mandum. Nyan makai teupoh. Iyalah, bang, ndaklah dibunuh, bang. Kan bisa dimediasi dulu, panggil Muhammad, ajak bicara baik-baik. Ka lheueh, ka teupeugah, menyek-nyek dak ka? Pangkat ka lheueh kamoe jok hana itong, hareuta kamoe jok hana ipatéh, inong kamoe jok hana, iji agama cit disebarkan. Ikah inong hana kateupeue sapeue di rumoh, inong menyek-nyek dak ka? Ka iem dah rayeuk dua. Eh, yu! Panas lé keu lé inong, panas lé. Dak. Oi. Ka teungeut inong. Beungoh singoh jak u peukan. Inong oh. Meurumpok ngon. Rahasia hana peutasoe bak inong. Su'uem. Su'uem. Paih lagée boh pisang tapeukarbit nah. Karbit tapasoe lam boh pisang, tatôb ngon plastik, nyan jibudoh geulumbong ateueh. Tueng. Mumpok ngon. Lakoe kah na jak rapat beuklap. Nyan pun. Rapat pun makcik. Bék ka peugah-peugah bak gob, Bu. Bék ka peugah-peugah bak gob, Bu. Muhammad malam singoh keuneuk ipoh lé awak tanyoe. Pakon ipoh? Oh, cik kah rapat beuklam nan tuoh cik kah. Tanyoe jih sundek sampoe. Ngon beungéh mat tanyoe, ah. Oh. Inong nyoe bunoe iwoe. Iwoe. Meurumpok ngon lakoe ih. Pakon na jak rapat beuklam, bang? Rapat peue? Bék bang peugah-peugah bak gob, Bu. Lakoe nyoe bunoe teubiet bak keudè kupi. Na ngon-ngon ramé-ramé. Soe nyang na jak rapat beuklam dara inoe? Pakon? Bék peugah-peugah bak gob, Bu. Oh. Agam-agam bék peugah-peugah bak gob. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah. Berita membunuh Muhammad, poh Muhammad gohlom, berita sudah tersebar di seluruh kota Mekah. Nabi Muhammad malam nyan cit ka geuteupeue, sabab Nabi Muhammad na intel, soe? Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril. Malam nyoe Muhammad, awaknyan yue duek rapat. Rapat peue Jibril? Awaknyan teungoh mupakat padit-padit boh suku Muhammad. Awaknyan keuneuk poh gata, ya Rasulullah. Kiban cit Jibril? Tenang Muhammad. Allah perintahkan saya untuk menjagamu, ya Rasulullah. Dekeng Nabi Muhammad rayeuk. Jibril, kon Kapolsek. Meunyoe Kapolsek dekeng teuh takot itron awak Polres. Meunyoe Polres dekeng itron awak Polda, anco cit dekeng tanyoe. Meunyoe Polda dekeng itron awak Polri. Meunyoe Polri dekeng itron awak peue lam nyan. Malée. Jumlah seudeukah malam nyoe, sumbangan hamba Allah, 2.328.500 na cit bunoe. Oh, jok 500 noh. Pian na masalah cit dah. Jok cit. Kadang cit 500 nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyang laén hana geuteurimong, meulaén peue takheun. 2.328.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah nyang jok seudeukah malam nyoe beugeupeusaho lé Allah dalam syurga-Nya Allah ngon Rasulullah singoh. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok, dong singoh ya Allah lam. Sabab tanyoe aneuëk ureuëng Aceh kon hana tajok, hana peue tajok. Hana kriet aneuëk ureuëng Aceh. Hana peue tajok, hana. Nyoe péng lam beb, nyan lam buk tanyoe si, lam peue, lam saku, peue nan nyan? Lam kantong. 10 rubée. Rukok hana, tajak jok keunan. Bak awai lom. Daripada meurujoh-rujoh mak ibabah tu u rumoh tu. Nanti mé deungoe, ah. Mé deungoe. Bak rukok hana iduek damai jih. Dah, ya. Akhirnya ibu bapak malam eksekusi itu tiba. Nabi tanyoe watée nyan nyang na di rumoh cuman lhée Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Ya, lhée. Hana geupeusapat ngon lé Nabi tanyoe. Nyoe wahai sahabat-sahabat lôn ban bandum awak nyoe, teubiet keunoe mandum u rumoh lôn asah peudeueng beutajam-tajam, asah kapak beutajam-tajam, eunteuk awak nyoe jak poh lôn. Eunteuk kon meunan itamong awak lam rumoh sigohlom ipoh nyoe tak jih ilée. Hana. Hana geupakat nyan lé Nabi. Tapi kiban cit, watée ka karu-karu di luwa rumah Nabi sedang dikepung ketika itu abang bapak ibu lôn tuan ban bandum, bak watée nyoe keuh Ali dipanggil oleh Rasulullah. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Na tadeungoe di luwa Ali? Na ya Rasulullah. Awak nyang ka trok Ali? Nyoe ya Rasulullah. Jinoe Ali meunoe. I gata Ali taéh bak teumpat éh lôn. Nyoe teumpat éh Nabi nyoe target utama nyoe. Awaknyan meunyoe itamong cit teumpat éh nyan peue itak ilée. Nabi geuyue éh Ali bak teumpat éh nyan. Mangkon saban Ali nyoe geuyue maté lé Nabi. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun peue ata nyan, "Ali, kah gantoe maté lôn inan siat." Kon nyan ujong nyan. Ali, ika ka éh bak gata, Ali taéh bak teumpat éh lôn, Ali. Gét, ya Rasulullah. Na geubantah lé Ali? Han. Ali geuteupeue nyan teumpat éh, teumpat éh maté. Meunyoe itamong awaknyan habéh, teutap maté. Peudeueng, takeumeuk peuteun, peumiet. Geudoa-doa keubai lakée idin na. Tapi Ali hana geubantah. Ali éh bak teumpat éh lôn, Ali. Gét, ya Rasulullah. Hana geukheun lé Ali, "Rasa lôn bék lôn, ya Rasulullah," han. Abu Bakar ntoe ka tuha biôk. Untuk meunyoe teukeudi Abu Bakar maté, enteuk kon gobnyan ka trép udeb, lôn ban udeb mantong, bah keu gobnyan ilée. Hana. Ali teutap ikot. Pakon Ali geutém éh inan, bang? Kenapa Ali ketika itu mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan nyawa Rasulullah? Kenapa? Karena Ali meyakini betul jinoe maté singoh maté. Leubeh gét lôn maté jinoe membela kekasih Allah daripada lôn maté singoh jiôh deungon baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Maka lam diri Saidina Ali nyoe hana yo keu maté, dan nyoe nyang ditekankan bak tanyoe umat Nabi Muhammad. Itanyoe hana geubi yo maté. Nyang han geubi lam agama mita maté. Iji mita maté ngon hana yo keu maté nyoe beda tipis. Biôk dak beda. Adék-adék lôn nyang muda-muda, tapeulumpat-lumpat honda, tabalap-balap honda, ikheun lé ngon tanyoe hana yo keu maté kah? Ilôn hana yo keu maté. Nyan kon hana yo maté, dek, teungoh tamita maté. Bék salah-salah peugah. Kon hana yo maté, mita maté. Nyan. Itanyoe tajak u lampôh umpama jih teungoh taceumatok-ceumatok, ceumatok-ceumatok, iteubiet bui pungo saboh. Nyan bék taduek ju inan. Bék Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kah makhluk, lôn makhluk. Ngat ka tusoe ureuëng nyang hana yo keu maté, tsunami toh han ék pajoh lôn. Nyoe keu nyoe ureuëng. Meunyoe nyawöng lôn bak kah teutap hana isé lé bak buya, meunyoe kon nyawöng lôn bak kah dak kuduek ikeue kah teutap hana maté lôn. Au jo duek. Hai meukubang bui di tanyoe. Ma pakon cit ureuëng tuha tanyoe jameun dilée teungku ngon Allahu Akbar mantong bui duek ju inan teungku, iplueng ho laén teungku. Beda ureuëng tuha tanyoe ngon tanyoe jinoe. Ureuëng tuha tanyoe jinoe meunyoe meurumpok ngon bui, ureuëng tuha jameun, Allahu Akbar, jiatrat bui. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon Allahu Akbar, abéh kubar bui di tanyoe. Kon Allahu Akbar jih nyang beda, ureuëng kheun hana paih. Geunyan. Ureuëng tuha tanyoe jameun, meunyoe meurumpok ngon rimueng, umpama lam Gunong Seulawah, lam Gunong Geurutée, kan, meurumpok ngon rimueng. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jilih tapak lé rimueng watée nyan. Seuiet rimueng. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun. Gohlom abéh la haula, ulée tanyoe ka lam babah rimueng. Nyan. Beda. Ureuëng tuha tanyoe dilée meunyoe tabu bijéh geupakek tabbat yada, nyan ayat, supaya bék ipajoh lé ulat. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ot wa tab geubaca, barô geutabu, sampoe meubot han ipajoh lé ulat. Itanyoe jinoe trok mim masad tabaca. Gohlom tatabu cit ka na ulat preh inan. Kon tabbat yada nyan nyang berbeda, tapi peucit ureuëng kheun nyang hana sama. Lagée nyan. Maka itanyoe meunyoe meurumpok ngon bui, supaya tanyoe bék ikira mita maté kiban, plueng ilée, seumeuék. Oh, umpama salah ék, teuék teuh bak trieng, umpama. Trok bak pucôk itron ju pucôk trieng. Paih bak babah bui. Takeuneuk ék wateuh itron aju-aju, takeuneuk atrek u likot pih hana bisa lé. Nyan laén. Bui teukem geukalon tanyoe. Hék ka plueng ka ék keunoe ka tron ni keunoe. Geunyoe-geunyoe ka babah bui na. Icilét lé bui nyeh ikheun sigoe-goe lé bui. Ihôi lé bui ngoh ikheun. Ngoh ha ko adék mak ah. Man cocok ihôi ngoh seumayang Jumaat maté hana tem jak. Saban lagée jih. Dah. Nyan barô woe bak Tuhan. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka, ya Allah. Kuseumeuék pih ka, tapi salah ék. Manyang that kuék, lôn pike bak peue, ya Allah, kira bak trieng. Nyoe bui yub, lôn ateueh. Nyoe teukeudi nyawöng lôn bak bui, hana isé lé bak buya, ya Allah. Keudi nyawöng lôn kon bak bui nyoe, na cara Allah peuseulamat lôn. Geuh nyan. Nyan hana yo keu maté nyoe. Kon mita maté. Dua uroe teuk kon dari BMKG kon na pengumuman tanyoe bak media sosial bahwa tanyoe akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Nyoe ingat, bang. Nyoe leubeh dahsyat daripada gempa sebelum tsunami dulu. Tsunami cuma 7 koma sekian, nyoe kon kupuyo-puyo awak nyoe kon. Awak nyoe binéh laôt, lôn binéh laôt jih. Ata meusigoe-sigoe nyoe singoh. Potensi tsunami ka pasti. Kadang-kadang jiôh awak nyoe ngon laôt daripada gampông lôn idéh. Nah, teuntée ya. Ingat, potensi tsunami itu 95%. Awak BMKG pun jipeugot lagée nyan pengumuman nyan kon untuk ipuyo tanyoe. Tapi peucit untuk jipeuingat tanyoe. Cara jih kiban, supaya bék keujadian lagée nyang awai. Han tuho tunong barôh watée plueng, meusak-meusak isampôh lé ie sarang nyan. Jadi maka geubi tée awai jinoe, na geumpa ukeue. Reuncana BMKG peue? Supaya tanyoe nyoe taih ubit beukana saboh. Peuduek ju binéh pintoe bajée-bajée nyan. Teukeudi geumpa tinggai raba nyan plueng ju. Keumudian keuchik-keuchik lakée ju gotong royong. Cah jalan-jalan nyang meu-ék-ék u gunong biôk. Teutrok keunan singoh mangat taplueng. Ji lagée nyan ji. Nyoe jalan nyoe bék lé bidang Honda singoh, cukup tu ureuëng teujak ék, apa nan jih, pong waki. Nyan, nyan. Ji lagée nyan ji. Pakak ji beuna strategi tanyoe maséng-maséng. Meunyoe inong tanyoe rayeuk biôk umpama jih, hana ék tatingkuk, bloe grek saboh. Ngon tatulak jih rok nyoe singoh. Pakon peulaén na cit ka lagée nyan ji. Sebab rata-rata inong ureuëng Aceh ho kon rayeuk inong ngon lakoe. Inong agam peuet limong, inong 90. Man 90 kilo tatingku tanyoe peuet limong. Balieng lagée keunong bakong peuet bak tatingku jih. Na teumeujak. Kai bloe grek saboh, grek barô. Bék grek proyek, meutumen-tumen luka singoh. Nyan, grek-grek barô ah bloe saboh. Merek Arko lagak ah. Bloe peuduek binéh pintoe. Keupeue? Untuk jih. Kadang inong tanyoe sakét, han ék iplueng. Biasa ureuëng tumbon payah iplueng. Nyan. Peuduek binéh-binéh pintoe nyan. Nyoe grek bék kabi cok-cok bak gob. Peugah bak inong tanyoe, keupeue? Nyoe keupeue grek nyoe? Untuk kah singoh. Ma keupeue lôn? Nami dua uroe teuk, teungoh kuseumpom kalian kutulak ju. Nyan jih. Memang ah, singoh persiapan beuna. Akai BMKG nyoe geupeugah lagée nyan supaya na persiapan. Kon untuk ipuyo tanyoe, man tanyoe kadang-kadang salah kaprah. Lagée nyan tabaca jinoe. Wah, wah, kadang na gumpa main ada cit habéh, mat lagée awai dilée nyoe leubeh rayeuk daripada nyang awai. Hana harapan lé, lôn nak kuplueng tapi hana harapan, cit-cit maté ujong. Cit ujong maté, cit oh maté ujong, hana peutakarat lé. Putôh ju seumangat tanyoe. Tapula padé ipajoh lé keong, kalon dong ka pajoh ju, ka pajoh ju, dua uroe teuk gumpa. Oh, kon lagée nyan udeb oh bang. Geupeugah lé BMKG lagée nyoe geubi tée supaya tanyoe ingat kon untuk yo tanyoe. Hana payah pike gumpa tanyoe jinoe, bak kalon trok pada pike. Man payah cit tapike gumpa teungku, watée ka gumpa inan tapike gumpa. Jinan jih, jinoe tapike rok plueng ilée. Rok plueng beuna. Ilôn hana kupike nyan teungku, meusunami awai teungku hana maté lôn, ujoe keu preh tsunami nyoe singoh. Seulamat peuhan, nyan kon ureuëng nyang hana yo keu maté. Peucit mita maté. Nyan, nyan. Iji tanyoe ureuëng syariat nyoe plueng ilée jih. Oh, teungoh taplueng isampoh laén tapike. Nyan, nyan, plueng. Meunan, ya. Cuma walaupun lagée nyan ibu bapak, ya, untuk tanyoe nyoe ataupun untuk tanyoe tausaha gempa nyoe bék jadeh hana mungkin. Kiban cit cara, tanyoe nyang na umat muslim nyoe geuyue meudoa. Ya Allah, Tuhanku, bék jadeh gempa, bék jadeh gempa, bék jadeh tsunami. Meunyoe tatem tanyoe meudoa mandum bang lheueh seumayang, siuroe padit juta droe masyarakat Aceh nyang naik doanya ke hadapan Allah, lam sijuta hana keu meusidroe nyang teumbus. Bék tapreh meujamaah trép. Makai meudoa tanyoe. Allah Tuhanku, Allah Tuhanku, Allah Tuhanku, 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 bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa. Lôn ban lôn meutunangan, takue. Nyang ban meutunangan. Teuk bék maté tanyoe, meuh pri nang iji. Allah ya Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa. Lôn ya Allah ya Tuhanku, cuco ubit that mantong. Gitu. Ha, Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, ban tak kubuka tokoh meulagot gohlom ya Allah, bék jadeh gumpa. Ya. Tapi nyang kait nyan bék keu lé, bék jadeh gumpa ya Allah, bék jadeh gumpa, bék jadeh tsunami. Geuh nyan doa. Sebab itanyoe nyoe deumpeue-deumpeue ngon doa, bang. Insya Allah, meunyoe ngon doa nyan kon peue nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz akan mudah, akan terhapus kalau Allah berkehendak. Bisa terhapus mantong. Nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz nyan bisa terhapus. Geuh nyan. Nyang hana bisa gadôh ngon doa nyoe pat Teungku, nyang na lam fi ilmil qadim, di dalam ilmu Allah nyang azali. Nyan nyang hana bisa gadôh. Maka oleh karena demikian doa, doa. Dalam segala bidang meudoa, mudah raseuki doa. Cuman tanyoe nyoe ibu bapak tameudoa bak Allah Taala nyoe peureulée tateupeue cit bék tapeugah Tuhan sulet. Kiban, beuseusuai ngon keuadaan tanyoe tameulakée bak Tuhan. Geuhnyan jih, tanyoe tapula padé umpama jih kon saboh keubeueng. Saboh keubeueng tapula padé. 2 kilo bijéh atau 10 kilo bijéh tapula padé. Talakée bak Allah Taala beupanen beumeuteumé tabloe moto. Hai tem. Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku. Ka lheueh padé ka lheueh lôn pula, ya Allah, panen nyoe beumeuteumé keu kubloe moto ras. Beuteubiet keu padé 100 ton. Manyambe padé, nyambe blang, pat keu teubiet boh 100 ton. Nyang kon saban lagée tapula campi 25 bak, beuteubiet 25 ton. Allah Tuhanku, beuteubiet 25 ton, beuteubiet. Sibak siton, pat teubiet. Kon bak-bak ubôi muboh. Kon Allah hana sanggob geupeugét, sanggob. Cuman Tuhan sayang keu tanyoe. Meunyoe geupeugét siton sibak imuboh sampli lé Allah Taala, trok tanyoe u lampôh kon udeb maté teukeujot. Ban takalon, habéh. Ka gok cok até. Hana isa. Isa jadi. Sayang Tuhan keu tanyoe. Maka tameulakée bak Tuhan sesuatu yang di mana sesuai dengan keadaan tanyoe. Geuhnyan. Lakée mudah raseuki sesuai keadaan tanyoe. Allah Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Ka lôn lakée bak Allah Tuhanku, di Teungku kon ka lôn lakée tapi hana goe mudah-mudah raseuki lôn. Dari lheueh tsunami lôn meulakée sampai rak tsunami sigoe teuk tapi hana goe ubah-ubah udeb lôn. Geuhnyoe kadang-kadang bang, kakak, ibu, kon raseuki bék teubayang tanyoe péng mantong. Raseuki kon péng mantong. Rezeki yang paling kecil dan yang paling rendah adalah harta. Na nyang leubeh rayeuk daripada nyan. Raseuki nyoe ibu bapak sehat raseuki, aneuk raseuki, lakoe raseuki, jabatan raseuki. Nyan raseuki. Kadang tanyoe péng kureueng, sehat. Sehat sabe. Sakét-sakét ulée nyang na pilek. Igoe soe teupeue kadang geujok kaya lé Allah Taala meutamon peunyakét lam tuboh. Reumatik na, asam urat na, lambung ka ilap. Kan? Portun di éh, jak rumoh khanuri, jak rumoh undangan, pajoh bu ngon keurupuk, meukeupeu portun. Joh bu ngon keurupuk pilek-pilek, keurupuk pajoh bu keurupuk tulak ngon yakua, tulak ngon yakua geula. Ipeutaba hanjeuet, bang nyoe ho daging, bang asam urat. Kaméng bang, darah tinggi. Nyoe bang sop bang, hana bisa. Keupeue portun? Keupeue portun? Leubeh gét lagée tanyoe pario taéh, jibudoh asap i likot. Até trok u rumoh undangan teuh tapeugét bu meugunong. Ukoran gob bak meja hayut ikalon. Tikheun bak tanyoe, "Abéh kah, kon urusan kah, urusan lôn nyoe." Teumon bu dumpeue keunan tasak. Boh jengkol bak binéh nyoe, gadung-gadung nyoe, seulada binéh nyoe. Nyan tapeuduek manok di ateueh nyan tasiram ngon kuah sop. Igoe ka hayut ikalon. Iban cara ipajoh. Na kuah beulangong, hana bisa boh lé inan kuah beulangong, payah cok pingan laén. Ka boh lam pingan nyoe biuk. Manyang dah ka, nyan urusan lôn peutrôn teuk, kon urusan kah. Sehat, mangat, dumpeue jeuet tapajoh, sambai kol, sambai kol tamuek. Jengkol, jengkol tahayak. Sambai karéng, hana masalah. Ha kan? Mangat. Gulai pliek, hana jeuet takalon. Na peugah lom, ka bulan teumpat biuk, kupo. Hana lagée nyan. Mangat. Bèk tapike ureueng kaya mangat dah. Ureueng kaya bang kakak ya, trok bak teungeut meumasalah awak. Poh 8 iéh, poh 11 gohlom teuntèe gadôh akai. Itanyoe poh 8 taéh, poh 7 cit ka gadôh akai sigoe. Gadôh akai sigoe. Dubnan teunang pikeran tanyoe. Teungeut kon buet bisa tabloe nyan. Hana mandum tanyoe meuteumé nikmat teungeut. Ka teulat-teulat dek barô meuteumé. Tanyoe nyang hana geujok nikmat teungeut lé Allah, hék tapét, tapicét-picét mata, ka peudeh, hai teungeut. Sabab nyan ka hana bisa tabloe jih. Sama lagèe keumawé nyang hana pat tabloe bak keumawé nyan pat, bak itarek lé eungkot phon na. Meunyoe eungkot meutabu, bak peukan dum. Tapi bak itarek nyan, nyan inan na. Nyan awak peubloe kawé hana tu'oh ha. Lagèe nyan. Inan keu gak pungo keu kawé nyan keu inan. Meunyoe keu eungkot, peue pike? Jak peukan, dum. Man tinggai mita péng tong. Hana péng jak keubawi. Nyan tong. Beh. Teungeut lagèe nyan cit. Kan? Poh 8. Beko idéh lom, jalan idéh lom teupeugét lom, nyoe eungkôt idéh lom teupeutamong cit lom, nyoe utang bak jih lom ibayeue di awak bank beh item sabe meusiat mah. Jong weh. Tang jih nyoe peugah sibuleuen karap 3 buleuen hai bayeue-bayeue. Ka lheueh pikir-pikir ata nyan. Teungeut ai tem. Ya. Tanyoe meunan tapeurubah meurujoh-rujoh ju ié babah dan beudai. Mangat ada nyan, seuleu na nyan, na pikeran tu. Kiban han meurujoh lé kasek hék lam blang. Teuhadé tanyoe inan. Ija limbot hana teumé tarék. Nyamok-nyamok seunang ai kalon tanyoe. Pikeulé nyamok, itarék lé darah tanyoe masin biu. Tanda sehat. Meunyoe ka mamèh darah, hana sehat lé. Oke nya. Jadi dah, eh? Oh, lôn mangat lagèe lakoe sijih, Teungku, kon sijih mangat lakoe i kaya, Teungku, mangat i. Ho ijak mangat, Teungku, ngon moto ijak, peue ilakèe na sabe, Teungku, peue nak su na, Teungku, bajèe barô sabe. Bèk awak nyoe pike lakoe nyang inong, inong lakoe ureueng kaya mangat that até, han. Han. Awak nyoe, awak nyoe rasa lom. Ci tanyong bak ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe kaya, teukeudi teubiet beungoh lakoe teungoh malam hana iwoe, tem teungeut inong. Ha, ti at-at di WA. Peue lom meunyoe maté WA? Bak aneuk ti at tanyong, "Ayah kah hana maté di WA, hôi jak ayah kah kadang aneuk." Padahai aneuk cit hana jak saho, si inan keuh bak aneuk cit tanyong. Itanyoe, lakoe tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Keunong Suprapit 125 ah. Lhèe uroe gadôh, makin mangat teungeut tanyoe rumoh. Hana meupikiran pih tanyoe. Nyan kan? Cit ka teuingat tanyoe, i Banda Aceh nyang balek mata galak keu jih nyang keu lôn. Nyang laén cit ka tan. Nyan. Hangat. Jadi makna jih kon, itanyoe nyoe seubeutôi nikmat nyoe bang kakak ibu lôn tuan ban bandum min haitsu pandangan kita masing-masing. Ureueng tumbon ipeugah ureueng pijuet mangat. Ureueng pijuet ipajoh bu le-le mangat tumbon lagèe jih. Ya kan? Lagèe nyan. Tapi seubeutôi jih kan nyoe keu nyoe tanyoe udép nyoe bang, kakak. Mata uroe sabe ateueh ulèe gob hantom peureunah ateueh ulèe tanyoe. Sang-sang Tuhan hantom peureunah sayang keu tanyoe sabe bak gob. Nyoe inoe, salah kafrahnya kita seorang umat. Makanya cobalah kan, di ketika gob takalon leubeh rot hareuta, cuba tapeubandeng ngon tanyoe. Oh, rot noe leubeh lôn lé Allah Taala. Kadang tanyoe hareuta kureueng, aneuk ramé. Gét jineurok pageue rumoh meuriti. Faham tu? Nyan jih. Kadang tanyoe hareuta kureueng, aneuk hana, lakoe tanyoe na. Ramé inong-inong nyang hana lakoe meudoa, lakoe-lakoe gob imita keu jih. Hana lakoe. Lagèe nyan jih. Kadang tanyoe enteuk jih nyoe hana macam tu, pangkat dan jabatan kita ada. Nyang raseuki. Maka jih kon doa ju bak Tuhan, doa, doa, doa ju. Ka tawa bak sot bunoe lé, tawa bak sot. Nyoe karat poh 12, ka hana peue takarat lé doh. Janji poh 11.30, korupsi ka leubeh dak kan. Di tanyoe. Kan? Jadi ka. Peue noe? Hom? Allah. Ali bunoe kon ka geuéh Ali bak teumpat éh Nabi. Nabi geupakat Abu Bakar, Abu Bakar jak peungon lôn. Gét. Geupeungon Abu Bakar. Geucok Nabi lé Nabi meunan anoe geusipruet u luwa sigoe. Teungeut mandum awak i luwa bunoe nyang pagab-pagab Nabi. Geujak keu Abu Bakar ngon Nabi. Leupah awak nyoe jak, nyang mulia nyoe jak ibu bapak Nabi leupah jak ngon Abu Bakar, meujibeudôh dalam awak nyoe Saidina Ali tinggai rumoh sidroe-droe nyan. Lagèe nyan tamong lam rumoh awak nyan, untông itarek ija limbot. Ali cit hana teungeut, ma peue teungeut, peudeueng preh, peue taéh. Lagèe nyan geucabot ija limbot Ali. Ali pih ka teubli mata geuh nyan. Peue kheun Ali? "Oi, Ali," kheun awak ah. Teubiet ikheun di. Kon Muhammad. Sabab awak nyan kafé watèe nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua, Ali ngon Umar. Nyang paleng disegani dua, Abu Bakar ngon Utsman. Lagèe nyan. Sabab sahabat Nabi dua-dua nyang disegan, nyang ditakuti. Umar nyoe ibu bapak, ya kan? Pakon jitakot ureueng keu Umar? Raya badan Saidina Umar. Kekar, gobnyan pemain gulat, pemenang pemain gulat. Gulat turi, gulat. Gulat na kon pemain nyoe, pemain, engkeu gulat. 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 Peue bahasa tanyoe gulat, ha? Nyoe bahasa tanyoe, ha? Ah, meuempok seumpom. Nyan, kon na lagèe Khabib meu'en na, Khabib meu'en na. Na nonton kon Khabib meu'en na? Nyang lawan Kodoroh, teusuk aneuk mata Kodoroh lagèe mata udeueng ah. Nah. Itu cekak ah. Meu'en peuan, ring bebas, tinju ring bebas. Saidina Umar sabe meunang nyan. Sabab nyoe raya badan geutanyoe meunyoe bèk-bèk badan lôn hana payah seumek don. Gohlom iseumek ka idon habéh. Nyoe bèk-bèk badan lôn nyoe. Wah, lagèe nyan. Saidina Umar peumeunang. Peumeunang Saidina Umar. Maka isoe mantong di Arab nyan lawan Saidina Umar talo bandum. Maka awak nyang paleng yo keu Saidina Umar. Saidina Umar nyoe hana yo keu nyan. Meunyoe geupeugah kutampa kah gohlom habéh pa kah bak babah geuh nyan, jumoh gob ka hanco. Kon lagèe tanyoe, beuhe meulikot, kutampa kah, kutampa kah, kutampa kah, kutampa kah. Nyan preh, preh ramé gob lom, mangat noe sada peubla. Saidina Umar han. Hamo kan deuk ka hanco muka gob. Geuh nyan. Maka jih kalau sahabat-sahabat laén, kalau jak hijrah, musam-musam u Madinah, musam-musam nyan. Kalau kafé duek bak ujong jih umpama jih geujak rot likot, enteuk teubiet keudeh, baru jak musam-musam, sembunyi-sembunyi. Kalau teungoh malam enteuk umpama jih ka sepi, barulah hijrah, teubiet lé dua droe ilèe, kemudian ikot lé droe, enteuk preh ideh bak saboh teumpat, lagèe nyan. Kalau seandai hana teubiet-teubiet lé, hana peupreh lé, berarti ka ipeuseulamat lé awak kafé watèe nyan. Mampu tapreh, ka tabeurangkat ju tanyoe. Saidina Umar han geutem lagèe nyan. Saidina Umar watèe geujak hijrah, enteuk malam keuneuk jak hijrah, nyoe uroe nyoe geukeulileng kota Meukah ilèe. Pat na iduek kafé-kafé nyang teungoh meukupi-kupi na ramé-ramé, ipiôh ju, geupiôh ju inan. "Eh," kata Saidina Umar, "ni perlu kalian tahu ya, dengar baik-baik. Ni malam ini Umar ingin hijrah ke Madinah. Di antara kalian siapa yang ingin kepalanya pisah dengan badannya, teusuet aneuk mata awak kah peureulèe-peureulèe, preh Umar bak simpang teuk, mangat tapeusigoe ju inan." Nyan awak kafé bai deungoe nyan kupi tabeue nyoe mijép. Na imeusah sabe-sabe droe, imeusah sabe-sabe jih. Hana peutakarat nyoe Umar trok buet nyan teuk. Yatim aneuk tanyoe peulaku. Saidina Umar, bèk ureueng, Iblih yo keu Saidina Umar. Nyoe ka lewat Saidina Umar rot noe, Iblih hana lewat rot noe, mita rot laén. Takot meurumpok Saidina Umar, keunong labin bak Saidina Umar, teuk teusuet ma gigoe Iblih. Mana gigoe Iblih? Hom jih, eh? Payah hantom takalon. Geuh nyan, dub nan yo, Iblih yo keu Saidina Umar. Maka jih kan orang yang pertama mengajak Rasulullah untuk berdakwah secara terang-terangan itu Umar. "Ya Rasul," na lôn tuan Umar, "bukankah Tuhan yang kita sembah itu Tuhan yang hak, ya Rasulullah?" "Beutôi, Umar." "Bukankah agama yang tamé nyoe, ya Rasulullah, agama yang benar?" "Iya, ya Umar." "Ya Rasul, kalau seandai Tuhan yang tasembah nyan Tuhan yang hak, agama yang tamé agama yang beutôi, kenapa harus ngumpet-ngumpet? Pakon sembunyi-sembunyi? Pakon hana trang-trang ju, ya Rasulullah? Allah geubantu tanyoe, ya Rasulullah." "Meunoe Umar, kon masalah hana geubantu lé Allah Taala. Awak tanyoe mantong miet, enteuk meunyoe iteupeue lé awak nyan teuk Umar, kon diseurang awak tanyoe, enteuk ipoh awak tanyoe, dimediasi awak tanyoe, enteuk kemudian diinanya awak tanyoe, enteuk hana soe tulông." "Ya Rasulullah, demi Allah yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaan bumi ini, ya Rasulullah. Hari ini, sebarkan Islam secara terang-terangan. Lôn dikeue, ya Rasulullah, saya di depan. Soe mantong nyang kaleueng, kupeuhabéh." Watée nyan keuh Islam tersebar secara terang-terangan. Hana sembunyi-sembunyi dari rumah ke rumah lé. Maka jih, Bapak tuan bandum, peran Saidina Umar dalam Islam itu luar biasa besarnya. Lagée nyan. Dah, Saidina Ali juga demikian. Awak yo, ureuëng awak yo cit Saidina Ali. Saidina Ali nyan kon bisa mat peudeueng Zulfaqar. Tok Ali nyang bisa mat, awak laén hana bisa. Peudeueng yang dihadiahkan oleh Allah dari surga, perang Zulfaqar itu. Nyoe Ali meunyoe inoe geumat peudeueng geuhayôn sigoe lagée nyoe, dalam teuratak nyang ateueh jalan meutabu mandum ulée. Gai badan nyang ngon peudeueng nyan. Maka watée geukalon lé awak nyan Ali, payah teubiet mandum. Ali. Ali keuh. Geuh nyan. Pakon? Engkau kamoe pikir, meunyoe Muhammad pakon? Kon hana pakon cit, kamoe teubiet jinoe, hana pakon-pakon. Teubiet, teubiet. Akhirnya keluar. Ni salah satu sebahagian daripada bukti bahwa sahabat Nabi lebih cinta kepada Rasulullah dibandingkan dengan dirinya sendiri. Maka tanyoe jinoe bang tapeugah khanuri mulod nyoe hana laén tujuan tanyoe untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat keu Rasulullah. Dan dalam mulod nyoe tanyoe hana tapubuet-pubuet nyang kon-kon. Taundang jamé tanyoe pajoh khanuri tanyoe lagée biasa. Kemudian tabaca zikir, kemudian lheueh nyan, baca Sirah An-Nabawiyah. Hana leubeh daripada nyan menceritakan tentang Nabi tanyoe, cerita tentang sahabat Rasulullah. Hana leubeh daripada nyan. Kan? Maka alangkah riskan rasanya apabila ada orang yang mengharamkan daripada peugah khanuri mulod nyoe. Hom, na doa peugah tanyoe. Teukeudi umpama khanuri mulod nyoe hanjeuet tapeugah lé tanyoe, dan acara lam nyoe, acara yang dibenarkan oleh Rasulullah untuk tabantu syedara tanyoe, tali silaturahmi meusambong dalam mulod, batit ramé ureuëng nyang meurumpok ngon syedara bisa peugah haba lom dalam keuadaan khanuri mulod. Inan meurumpok. Bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe. Tapi watée ka nuri mulod meusaho, inan peugah meuceurita lom. Kan lagée nyan. Menyambung tali silaturahmi. Ureuëng nyang pajoh seudeukah tanyoe watée nyan. Nyoe rasa jih ibu bapak hom, nyoe teukeudi hanjeuet. Oh, tu'oh peugah lé pi, peugah lé awak nyan hanjeuet. Tengok, oh, hanjeuet. Ti meunyoe hanjeuet cit lagée nyan, oh, aloh tak ayak ayah awak. Nandang jih, jeuet keu gob. Dah lah. Ai kon na cara laén Teungku cit tabantu aneuk yatim. Tabantu cit aneuk yatim. Tapeugot santunan aneuk yatim cit. Ya kan? Santuni fakir miskin, tanyoe na cit tapeubuet. Seumayang, tanyoe tapeubuet cit seumayang. Peue nyang hana tapeubuet, nyang ipeugah lé awak nyan hana tapeubuet? Aduh, na peubuet. Oh, leubeh gét tasayang aneuk yatim Teungku, nyoe tasayang mandum. Mak-mak aneuk yatim tasayang. Sayang kan? Mayah aneuk yatim juga hana lé. Lagée nyan. Dan lah ibu bapak tuan bandum, mudah-mudahan khanuri tanyoe nyoe geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan khanuri tanyoe disaksikan oleh Rasulullah. Mudah-mudahan kita dinanti oleh Rasulullah nantinya di Yaumil Mizan. Amin. Ya Rabbal Alamin. 2 jeuem ka leubeh kureueng ibu bapak tuan dong ka poh 12 hana patakarat lé ka jeuet woe nyoe. Jadi kadang na silap balon marit, tupeh hati, lôn lakée meu'ah bri tamah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biu tawoe ju na patakarat lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustazina, wa li masyaikhina, li jiranina, li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.